siseh law. Kan i lawm tuk hringhran. Bawmtu hi ralzaam a ummi kan si le nan kan bawmhnak te hi kan kan hmuh le kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Mi thla zong kan in campiak peng hna la. An nih hi Vombuk an si. Vombuk ah hin inn riat an um. Le hika hi Vombuk 1. Ka pek lam a ka hruai, ka sin a um zungzal. Thinphang lungdong vansang in caan tampi um hmanh ning, ka Bawipa nih a ka umpi ko. Na thinphang in na lungdong hlah, ṭhawng ngai le ralṭha in um ko. Ka Bawipa nih kan umpi ko a ti. Ka ca hrang khua khang tu a kilven nih fadawt ka si. A ka umpi harsa nak chungin chanchuahtu Bawipa a si. Lungdai hna ngam nun cu a ka pek, lam a ka hruai, ka sin a um zungzal. Thir le phang in caan tampi ka nun ning ṭi hmanhseh, ka Bawipa nih a ka umpi ko. Tuukhal bangin a ka kilve, a tanbo nih ka hna ngamter. Zungzal hnangamnak inn cu a ka hmuhsak. Ka ca hrang khua khang tu a kilven nih fadawt ka si. A ka umpi harsat nak chungin chanchuahtu Bawipa a si. Lungdai hna ngam nun cu a ka pek, lam a ka hruai, ka sin a um zungzal. Ka ca hrang khua khang tu a kilven mi fadawt ka si. A ka umpi harsat nak chungin chanchuahtu Bawipa a si. Lungdai hna ngam nun cu a ka pek, lam a ka hruai, ka sin a um zungzal. Lam a ka hruai, ka sin a um zungzal. I had no idea that there were other people like me out there living their lives. Ask your healthcare provider if Biktarvy is right for you and visit Biktarvy.com to view the important facts. Van le vawlei sertu cungnung bik. Ka chuah hlan in a ka hngal dih tu na si. Nihin ka sining dihlak zong na hngal dih. Ka ton cia le ton lai ding na hngal dih. Ka sining dihlak hung fiangtu bawi na si. Ka kal hlan in ka zul. thil nih na mui chiatter tawn ca nangmah duhnak tuahtu kha cawnpiak mu ka rawl thaw bik cu na duhnak tuah kha si seh. Bawipa Jesuh kei ca na ṭha tuk ka nunnak cu thil ṭha in na khahter i na dawtnak in na ka kilkawi zungzal tawn mu. Cucaah ka nunnak nih Bawipa min thiang cu thangṭhat in hlo chin seh sunparnak vialte sung pe dih seh. Lianngan bik ka dawtnak ruangah Bawipa cu ka nunnak um chung cu dawtu Bawipa cak hman lai. Bawipa nangmah nih ka pur dih cikcek law ruahnak ṭhalo mi ka ngeih sual si cun nang nih ka chuahpiak law ruahnak ṭha run ka pe ka ruahmi vialte hi nangmah kong si seh maw Bawipa nang nih ka nun hi ka hruai law keimah tinak bang nungmi ka siter hlah nangmah duhnak bang in nungmi si ka duh na duhnak tuah kha ka duhnak ngan bik si seh. Bawipa Jesuh kei ca na ṭha tuk ka nunnak cu thil ṭha in na khahter i na dawtnak in na ka kilkawi zungzal tawn mu. Cucaah ka nunnak nih Bawipa min thiang cu thangṭhat in hlo chin seh sunparnak vialte sung pe dih seh. Lianngan bik ka dawtnak ruangah Bawipa cu ka nunnak um chung cu dawtu Bawipa cak hman lai. Ka nunnak um chung cu dawtu Bawipa cak hman lai. Ka nunnak ca ral ka tu tawn leimit in hmuh khawh lo mi ral vawlei tukforhnak. Nihin caan sunglawi a kan pe i thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa hna Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Kha hmun nan kut kan rak in tlaih hna. Online in thangṭhatnak a rak hrawmtu chungtel vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha a hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. Asi ahcun thawngthanh hlan te ah kan Khrihfabu ah PCBC Khrihfabu ah hin a voikhatnak ai pummi nan um ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun te khan van kan dirpiak ding kan van in sawm hna, lawmhnak kan van in dong hna lai. Rualo siamah Sansan Texas Dallas lei in na van kan pumhpi kho maw? Van kan dirpiak ta law. E phan e ka lei khin khi tuk ka Thawngthanh hlan te ah hika kan slide ah ai tel lomi kan fanu Sang Chin Par nih mipem fanu timi cauk a kan chuahpiak le nihin chun in zuar hram kan van thok lai ukhat fanghra lawng si lai. Hihi kan Khrihfabu nih hin uk zakhat kan tlanh piak caah khan innka chuahnak kip ah khan kan pale nih khan rak zuar te lai i chuah pah ah khan i lak pah khawh cio si ukhat fanghra si lai. Kan fanu Sang Chin Par Bawipa nih miphun caah siseh kan Khrihfabu caah siseh hmang chin lengmang ko seh ti kha ka hmun in van chim ta kan duh. Cucun September nili September nili hi Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma kha hika USA rak phan ding si. September nili hi cacawn ni thum ni zan si. Le zan pasarih ah hika kan hall ah hin komhnak le biachimnak kha a nei ding si. Ai tel kho paoh i tel dih hna usih. Amah hi a biapi taktakmi si. Mizoram hartong vialte kan miphun hna vialte kha amah Chief Minister a si caah khan kha hna caah khan a biapi tukmi a si caah khan a biachim ngai cio dingin ka hmun kan van in sawm hna. September nili cacawn ni thum ni zan si te lai. PowerPoint hi ngah rua lo ee. E kha ngah cang. Nihin hika pulpit pangpar kan van hmuhmi hi Pu David Ram Ramhulian Zaitu le Pi Duhhnem i an fanu Glory Par Tha Hnem kum ruk tlin lunglawmhnak le hika te kan van telh lomi Pu Ṭial Khar kan chungtel simi ka security upa kum 40 le kum ruk tlinnak i hi kan pulpit pangpar hi an van kan hlutmi si. Bawipa tu nih thluachuahnak he lamhruai hna seh law a van hlutu chungkhar nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Ngaihchiatnak kan tong. Kan chungtel a simi Pu Tawk Hmun Uk Peng Pai chuahpi a nau Pu Tha Cung Lal Dong pa kum 50 le kum nga Mizoram Khuabung khua i khuasami nih Aizawl sizung ah a kan liam tak ti thawng kan theih. Cucun hika salai ah kan van ṭial manh ti lomi tuzing thawng kan van theihmi kan chungtel Georgia um Pi Par Iang i chuahpi a nau Pi Hlawn Ṭial 64 nih nizan ah khan Dawn khua ah khan mual kan liam tak ti thawng kan theih i an ngaihchiatnak CBC Khrihfabu nih hin kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih in hnem ko hna seh kha ka hmun thawngthang kan van duh. Tuzan Sunday zan hi pumh dih bak ah EC HR le auditor pawl kha meeting um lai. Pum dih bak ah khan tel khawh dih i zuam hna usih law inn cung meeting room ah khan tuah te lai. Cun kan pastor John Zathleng CBC USA Mission Department rian he pehtlai in tlawng zarh hnih rau in a tlawng i tluang tein kan sin a rak phan kho. Bawipa lamhruainak thawng si. Kan i lawm tuk ti kha ka hmun in lunglawmhnak zong kan chim chih kan duh. 1.5 million project kong he pehtlai hin September thla hin sang upa vialte nih khan an van in len ṭhan te hna la. Nu le pa hna thlacamnak te he an van in len tik hna ah khan phundang ah rak ruat lo tein rak cohlang te hna u ti kha van chim kan duh. Hi kong he pehtlai hin hihi a ṭin in van in palmi hna kha a si lo ti zong kha van theih chih kan duh fawn. A bik in Bawipa ca a si. Bawipa ca si tikah hin Pathian zoh bu te he kan si khawh tawk cio thawh khawh rak i zuam hna usih ti zong kha van chim chih kan duh. Hi kong he pehtlai in concert hmaizerh zerh tezaan hi nei ding kan si. Hi ah hin hla kan sakpiaktu ding hi Abisak Van Hnem Sui, B. Lal Ṭha Chin Sang, Esther Van Hnem Sung, Mai Linda, Mercy Rem Sang Muani Za Thang le Ṭha Hlei Sung, Zawn Net Thang le Salai Ngun Uk Ceu an si te la. Le hi concert kan tuah dingmi hi 1.5 million project he hin a van i kep dihmi khi si. Nu le pa hna tu lio ah hin kan miphun chungah dothlennak kan tuah cuahmah lio si. Phaisa chuakmi paoh hi a tam u cu dothlennak caah hin a kalmi si ko. I hika hin lamchuahnak ding kan Khrihfabu nih motor luhchuahnak ding inn thar kan cawkmi hmanh ah khin kan hmang rih lo. Zeimawzat pi cu a chuak cang nain dothlennak ca kan ralkap hna ai hliamkhuaimi hna sii-ai cawknak a herhmi tete ah khan hman dih a si tikah hin hi kong he pehtlai hin ticket hi fang 20 te sila kan zoh le zoh lo kha a biapi ah chia loin Khrihfa upa nih inn kip lo ah an rak in zorh tik hna ah khan a zuartu kan upa te zong tampi an um cang. Tuzaan in siseh, thaizing cacawn nikhat ni ning a ni tiang khan van zuar rih lai. Sangkip ah nu le pa hna rak cohlang hna dingin ka hmun in kan van in nawl duh hna. A bik in ticket pahnih nan cawk zong ah khan rak zoh ko u. Khan nan ticket chung te ah khan Awngbali kan san meh kawl holh van hlan usih law khakha ai tel chih pauh ding pakua pahra pi um le kha ticket chung te ah khan pauhnak te zong kha um caah khan ka kan fale mino nih an kan hruai te lai. A bik in hi kong he pehtlai hin thawhbur leilawng thawhbur leilawng ti kha ruat hrimhrim lo tein kan miphun caah a si ti kha ka hmun in van in theihter hna kan duh. A bik in hi a kan hruaitu dingah kan mino hna si hna seh, a bik in kan pastor te, deacon upa zong kha emergency in hi meeting hi van ṭhutmi a si tikah khan kan pale hna cu tin thawng thanh loin nizan nai in nizan ti ni hrawng in nan kan theihtermi cu ti kha ruat lo tein Bawipa ca a si ti tu in rak ruat hna usih ti zong kha deacon kan pale zong kha hika in phun hin zaangfah nawl kan van in duh hna. A bik in a caw cangmi tampi Khrihfabu chungtel chungah nan um. Hika kan building ca zong hi si, lamchuahnak ca si, kan dothlennak ca cun ṭhahnem ngai rih ko hna usih. A bik in kan chungtel chungin CBC Khrihfabu chung business tampi a tuahmi nan um. Business neimi paoh nih khan cun ticket panga zaangfahnak tein rak kan lakpiak hrimhrim u. Ticket pakhat ah khan fang 20 si la le a hlei in khakha zaangfah kan van in nawl duhmi hna si. Zerte zan pasarih in pahra tiang si lai. Membership orientation a um i hi ah hin chungtel minung 22 an i tel kho. Chungtel thar hna nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha van chim kan duh i a bik in hika zawn he pehtlai hin chungtel minung 22 kha an hmanthlak tete kha AV lei in kan fale nih khan van kan tuahpiak nan van kan tuahpiak kho maw? Aw hika hi Mercy Bawi Hnem Sung, Angeli Ngun Doi Sung, Deborah, Emin Pi Sui Hlawn, Pi Hlawn Sang Cing, Cung Lian Sang, Bawi Lian Thang, Biak Cung Lian, Tluang Tin Thang, Pu Peng Cing, Pu Za Cung ti a min min hnih si mu kha, Pu Sang Bawi, Pu Za Thawng, Cung Uk Thang ti zong khan auh. Pu Tluang Er, Pi Lung Hnem Tial, Jericho Coco U minung 22 an si. Zaangfahnak tein nan kan pumhpi kho maw? Nihin ah nan i pumh khawh cun nan ṭhutnak hmun te khan van kan dir piak ta u law kutbenghnak he kan van in sawm lawm hna lai. E ka le khan khan kutbeng hna usih. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Cun security kan van telh chihmi te kha um maw? Hika hin security kan pale nih thawng an kan thanhter tawn le nu le pa hna kan pale nawl hi ngaih i zuam tuah hna usih ti hi zaangfah nawl kan van in duh hna. Kan Khrihfabu chung a member an si ve. Angki an van i eih tikah hin phundang pin kan ruah hna. Hihi Bawipa ca an i pektu khi si. Chimh ngai loin a hauh te hna kha thlalawng kan on le kan hauh hna. A phunphun in. Le hihi cu an nawl ngai tuah hna usih. Security angki e hi ahohmanh nih kan huam ding a si lo aw a tam u nih hin. An i sur han thlu loin nilin lakah siseh a kik lakah siseh Bawipa ca hi ai pummi vialte kan himnak ding caah hin an ṭuanmi si tikah hin an nawl ngaih i zul ei zuam hna usih. Cun a bikin hika dawrfaw i inn ka kar lakah hin anmah lawnglawng kha ṭhut khawh sehla ahohmanh kan pale hika dawrfaw karlak ah khan rak kan ṭhutpiak ti lo dingin hika hmun in zaangfah nawl kan van in duh hna. Kan hrelhmi um ahcun ṭuanvo ngeitu nih an van thanh ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh. Tuni ah Pathian ṭha tuk i hi zat minung hna amah thangṭhat kho ding caanṭha caan sunglawi kan hmuh caah kan i lawm. Khual le mileng tete kan pumpi mi nan cungah kan i lawm i cun chungtel vialte hna nan dihlak cung zongah kan i lawm ti kha biahmai ṭhia van chim ta ka duh. Cathiang kan rel hlan ah tuzing ka caan ah thazaang laknak bantuk tein tlawmpal te minute pakhat hnih te van chim i cu dih hnu ah Bible ca rel i hmunkha te ah thlacamṭinak ngei ding in sawm kan duh hna. Kan vice chairman nih a thonh cang bantukin tutan ah CBC USA program in Mission Department program in Southeast Asia tiah i kan u kan nau pawl Laimi a bik in kan ṭhut kan dirnak hi va hlathlai ding le mission field survey va tuah ve ding ah an kan thlah i umkal pah he kan van pial pah hram i ramli kan phan. Seoul, Korea kan phan, Tokyo, Japan kan phan, Malaysia, Kuala Lumpur kan phan i cun Bangkok, Thailand kan phan. Tutan ah keimah zong khual ka tlawn tikah kan Laimi dirhmun tam deuh kan zoh tikah hin phundang ka chim si ahcun Pathian hi a rak ṭha tuk ee. Pathian dawtnak a rak lianngan tuk. Pathian nih zeitluk hme nihin i hika i a ṭhumi nan ca le kan ca hin a ṭhat ti hi ka nunnak a tampi a ka cawnpiak. Anmah sin zong ah ka chim. Tutan ah tahchunhnak in van langhter ta ning law Malaysia hin thong sawm nga thong sawm thong sawm nga thong sawm ruk hrawng hi Chinmi dihlak kan um an ti i an i pumnak biakinn tete hi a hlan lio nan um lio bantuk kha si ti lo. Kha kha nan van theih ding ahcun nan um lio i MB hrawnghrang Laimi a khah i kan khahmi kha si ti lo. MB kha an um ti lo. An i ṭhial cang. MB kha dang midang deuh an tam cang e. An i pumhnak biakinn pawl hi CCF tang an Khrihfabu pasarih um i an i pumhnak pawl hi minung 300 hrawnghrang tlum a si. I culawng si lo i minung an tam ngaingai tikah pengtlang in phunphun um cio si kaw. Kan tuak tik i ṭha deuh i survey kan tuak tik kan tuak tikah minung thong nga thong ruk thong sarih hrawng zarh khat ah ai pum mi an si lai tiah kan zumh. Minung thong 40 thong sawm hrawng cu biakinn zarhchiar te a pha lomi Malay kan unau pawl Chinmi kan unau pawl an si. Pahnihnak ah kan u kan nau pawl tampi hi kum 13 tiang lawng siang nan kai. Mah a tlangtlang le pengtlang cio le fellowship cio nih sianginn ka tuah cio si kaw. Kan hei tuah khawhmi thazaang nih khi ram i hei tuah khawhmi kan fale siang kainak cu zeitluk dah a niam le san ti cu nan mitthlam ah hei cuang ko law kha kan hei chia ko usih law an i zuam cio ko nain kan fale ṭha chin siang an kai kho hna lo i a poinak cu kum 13 tangriat tiang hrawng an kai kho i tangriat cung kha siang an kai ti lo. Cucaah kan mino hna tampi fimthiamnak mino hna tampi kai kho loin an tang i cun a bik in kan va tlun ah keimah ko kan Lai hawi kha tampi ka hmuh hna. Kan hal hna tikah kum kua, kum hra, 11, 15, kum 20 te hna ummi Malay ah tampi an um. Zeihlin an lawh ti an dirhmun kan hal hna tikah welcome crop he atu hi an i ruahchan ngaingai le kan bawm cio an ti le nan bawmh khawh cio hna cun ṭha ngai hnga. A ra chom ding a si lomi hi an tam in an tam tuk. Malay kan umnak hi kumpi kum 30 hrawng sa Chin history kan tuak si ahcun mu. Kha hrawng hrang kha cuticun kan i dil thlut ko e. Pahnihnak ah van langhter ka duhmi cu Thailand ah hin Kawlmi hi million paruk hrawng ting 60 hrawng kan um an ti. Bangkok khua lawng bak ah hin ting li hrawng hrang kan um an ti. Cu lawng cun Tokyo Japan ah hin minung thongkhat hrawng an um i Lai chat hi thongthum hrawng an si. Kan tlun lai ni te kan i pum i Seoul zong hi cu ṭhiamṭhiam si. Korea zong hi cu ṭhiamṭhiam thongkhat hrawng te an si hna la. Korea te hna movie kan zoh ning bantuk khi si lem lo. A nuam ngai ding tiah kan ruah hna min ta min timi caan i nuam ko nain kan nih Laimi a phaimi cu an harsa tuk hna. An rethei tuk hna. Japan zong cu ṭhiam si. An inn te hna hi a khan an hmet ning hi atu atu one bedroom bak khi si. One bedroom ah hin rawl chumhnak he kholhnak he ihnak he thil chiahnak a dihlak khin a tling. Citluk i a hmemi te Tokyo hna an um e. Tokyo i Chin Church Lai Chata khi cheu thum cheu hnih lawng a si. Cheu sela lo cheu hnih cheu khat sela. Atu ka dirnak dang hna sela ka lei ka phrong te lawng a si. Catluk cun member 300 hrawng an i pum i minung 70 hrawng hrang ṭhu dingmi ah khin minung 300 hrawng hrang an ṭhu i pum a duh tuk ko nain biakinn i tlum bak lo ruangah hin aa pum lomi an um. Kanmah kan va phak ruangah a hei pum an duh tuk hna nain ai tlum lo i leng ah ummi zong an a linh ning khuaruahhar si hoi i aircon zong ngah lo i pangka tein kan chem i atu hika zawn a hmaitlar pawl ṭhutnak ah minung 12 hrawng kan ṭhu la a sir nawn te kan ṭhut dih a si i cawl zong ngah lo. Thawhlawm kholhnak lam hi a hme te si i cuka zawn ah cun ka zin chuak ka zin zun ah ka chuak i ka tang thawhlawm khawl pa he kan i tong zel ngel le van chiat ah i hrial awk zong ṭha lo. Catluk te pikphek te cun an um i a hei lin tuk ning Lai thil ai hruk mi ca le van chiat taktak si. Khawt kai hruk le van chiat ah a lin tuk le ka celh lo le kai phoi le a chiahnak zong um huaha lo catluk bak in a lin. Sinain Pathian tang ṭhat an tui ning khuaruahhar si. Hla an sak ah an tui ning, thla an cam ah an tui ning, an kut an beng Bawipa an thangṭhat tlum lo bak in Pathian an thangṭhat le. Ka lung an chuak CBC Khrihfabu minung 2500 reng lo pi aircon tang bak ah vai thawn deuh ti ta kan i tuk ti zong hau lo mi ta long taktak in kan ṭhu i khatte zong ṭhu lo in varh phup in kan ṭhu i a hei paam ning ka ti ka ruat i vawlei cungah a ṭha taktak mi biakinn aircon tang ah hi LED pi hna hi tluk i song he minung he khat ṭhup i a ṭhumi vawlei cungah hin Laimi han kanmah American hrawnghrang i Indianapolis Khrihfabu ngan hrawng cu hrawnghrang pawl hi vawlei cung a ṭha bikmi ṭhutnak hmun ah zalong tak le saram tak ah ṭhumi kan si lai tiah ka ruah. Nan inn le kan inn pawl hna hi Tokyo si zongah, Korea si zongah, Japan si zongah, Bangkok si zongah, Malaysia si zongah na um atu bantuk na umnak inn ah an um kho lo. Nai citmi motor ka motor pawl he Tokyo hna kai hal hna le motor nei mi um lo theng lo cu. Korea zong motor nei mi an um theng lo. Bangkok ah motor nei mi hi an tam tuk lo. Malaysia tu chan um pa le na an motor hi an a thei zong an thei ko le na nan motor bantuk a si lo. Ai dang ngai ngai. Vawlei cung i motor ṭha ṭha le inn ṭha ṭha le lo ṭha ṭha hi nanmah kanmah bantuk in an i neih kho bak hna lo. India ram Delhi zong ah kan phan cio cu cu si. Ka langhter duhmi cu u le nau hna sawm kaan duhmi hna cu hite si. Na fel tuk ruangah hin hi dirhmun kan dir a si la ti ka zum lem lo. khin Pathian na va ṭihzah tuk ruang theng zong a si theng lem ne lo. Anmah nakin nai pekchanh tuk ruang zong a si theng la lo. Anmah nakin ca na va thiam deuh ruang zong a si la lo i na fim deuh ruang zong a si la na si hlei lem la lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih nangmah le keimah a kan dawt tuk i hi tluk i ram ṭha kan fale zong sianginn college university tiang kai kho dingmi school system a ṭhatnak bik ah vawlei cungah a ṭhatnak bik sianginn pawl ah America ram ah kan hong um kho hna le rian kan ṭuan anmah zong hi aw nanmah nak nan ba deuh. Thu kio hna cu sip hning dung tan kem cu kan hawi nu te nih kan thlah le nikhat an 4 hour lawng caan kan ei ti. 4 hour han ei caan, kholh caan, phone chawnh caan, ih caan. A dihlak in nazi pali ti lawng kan ei ti. Cu lo cu sip hnih bak in kan ti. Kan nih cu Buddhist ram si kaw Khrihfa ram a si lo caah zarh pahnih off timi um bal lo e an ti. Monday to Sunday tiang rian ṭuan peng si ko e ni chiar te ti. Ka langhter duhmi cu u le nau hna, Pathian hi na ca rak ṭha tuk. Pathian hi ka ca rak ṭha tuk. A bik in America i ummi pawl kan ca le bang ah cun annih nih voi khat Bawipa an thangṭhat nang lak cu voi hnih hmanh thangṭhat ding ka si. Tokyo hna cu tuak law an kan ngai tuk a si lai phungchim bak voi hnih ah sermon voi hnih an tuah i Siaza Thawng Cin nih minute 45 sim kei nih minute 35 hrawng ka chim i punghman program si i nazi pathum an kan program dih kho lo a len khawh ning cu ahcun a vuivaimi le a ngu ṭukṭak zong an um lo lungtho taktang Pathian bia an ngai Pathian an thangṭhat e ka langhter duhmi cu dawtmi u le nau hna tuni caan ah Psalm 34 a hme pariat te si. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cia hmanh u te. Tuni caan ah Pathian zeitluk in dah na caah a ṭhat i na family caah a ṭhat i kan Khrihfabu caah a ṭhat i nihin hika a ummi kan ca hrimhrim ah zeitluk in dah Bawipa dawtnak a lianh ngan ti hi tuni caan ah hin ruat ṭhan hna si ti sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak kan dir tuah lai. Pathian dawtnak ruat ṭhan tuah hna sih. Ramkip ah nangmah bantuk i rat a duh ve nain a ra kho lomi kan unau tampi dirhmun lakah hi dirhmun kan dir khawhmi te hna he zeitluk in dah Bawipa a ṭhat, Bawipa nih zeitluk in dah a kan zaangfah, zeitluk in dah thangṭhat ding kan si ti hi ruat ṭhan hna sih law kan dihlak Bawipa sinah lunglawmhnak chim ṭi hna sih. Thlacam hna sih. Hallelujah Bawipa kan Pathian na ṭhatnak le na dawtnak na vel hi a ngan tuk ee ka Pa. Leidip menmen a simi minung hi na hnak kar ah Bawipa na kan tenh i na kan cawisan i ka Pa. Ne ni caan ah hi tluk i a lian nganmi dirhmun ah Bawipa kan sertu Bawipa nangmah na si. Kan Bawipa kan chuahpi kan u kan nau hna. Bawipa Asia ram ah Southeast Asia ram ah Hallelujah Bawipa India ram ah siseh Malaya siseh Bawipa Japan ram ah siseh Thailand ram ah siseh Korea siseh a ummi vialte hna minung tampi harnak le retheihnak le Bawipa phun zakip Bawipa an tan lio ah zei theng hme kan ni kan si ka pa tluk na kan dawt na kar na kan tenh pumpak kan nunnak thlaw na kan chuah kan chungkhur khar cio Bawipa thlaw na kan chuah kan Khrihfabu CEBC Khrihfabu pi zong na kan thlaw na kan chuah khuaruahhar in Bawipa ram thumnak a phanmi na kan nunnak zong thlaw na kan chuah na sinah Bawipa lunglawmhnak kan chim ka pa tuzing ka nangmah kan in thangṭhatnak kan hram thawk lai dong tiang nangmah kut ah kan in chat thuk chin nangmah sunpar le ngannak kan hmuhnak ah cang seh nangmah kan in thangṭhatnak kan tuahsermi vialte Bawipa nangmah nih sunpar le ngannak na co i a rami vialte nih taksa thinlung thlarau in na sunparnak kan hmuhnak thazaang kan hmuhnak kan thilrit kan hmuhnak le tam chinchin nangmah kan in thangṭhatnak a cang ko seh kan caan kan nunnak na kut ah kan in chanh Jesuh Khrih min lunglawm te hmun ka te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak. thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a kei kha philh lo. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Amen. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Amen. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Sa ṭhan. Hallelujah. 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 Amen. Voikhat sa ṭhan. Hallelujah. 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 Amen. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Kan nih Khrihfa cu kan i van ṭha tuk ka ti peng khi a hmaan tuk zeiruangah tiah cun kan sualnak ruangah khan thi ding in kan rak si. Nain Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk caah amah fapa ngeihchun te a kan pek, kan caah a thi. Cucaah Thiang Thlarau a kan chiahtakmi nun hmang bun Thiang Thlarau ka ngei ti sa ding kan sawm hna. Keimah ruangah fapa na pek. A pal kho lomi na. Thiang Thlarau kei ka ngei. Thiang Thlarau kei ka ngei. Jesuh nih a cham dih timi thangṭhatnak la. Mawi bia kha ka thei, na zaang a tlawm taktak, zaang tlawm mi fate, thlacam pah in vang hna. Atu kan hal Bawipa, nang he midang um lo, thinghmui ma damter ko, lunghang nemter kho tu. Jesuh nih cham ding, lei ka bat vialte, sualnak in ka lung a tur, a chia na rater ve. Na zaangfahnak chim maw, zeihmanh san ka tlai lo, ka lung sualnak fak tuk, na thi ka ṭhawl ko. Ka thihnak kha a phan, vancung lei ah ka kal, Khamhbawi thangṭhatnak hla, vanmi hmai ah ka sa. Jesuh nih cham ding, lei ka bat vialte, sualnak in ka lung a thur, a chia a rater ve. Vancung khua ngan chungah amah sinah ka lai, Bawi Jesuh ke hram ah ka ngeihmi ka chia lai. Jesuh nih cham ding, lei ka bat vialte, sualnak in ka lung a thur, a chia a rater ve. Jesuh nih a cham dih. Jesuh nih cham dih, lei ka bat vialte, sualnak in ka lung a thur, a thiang a rater ve. Sungkuan le ngannak vialte thangṭhatnak ka sakmi Pathian caah si ko seh, kan dihlak kan ṭhu hna lai. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i a ram a thawk ah Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin kannih nih lungtho tein kan in pekchanh khawh nakhnga caah hin keimah cu ahodah ka si i ka mi hna cu zeidah an si? Zeitintiah zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Cathiang kan rel. thlacam hna usih. Hallelujah a nung i zeizong vialte a sertu i a si i a sermi cungah nawl ngei in le dawtnak le zaangfahnak in kan zohkhenh zungzaltu kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Nihin ni caan ah kannih Khrihfabu hna nangmah thangṭhat kho dingin hika hmun ah taksa in seh, thinlung seh, thlarau in siseh, dam tein hika hmun ah hi vialte minung lam na kan hruai tikah kan i lawm tuk. A hmasa bik ah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Na cathiang kan hmuh bantukin kannih cu nangmah nih na kan domhtlaih, na kan zohkhenh lawng si loin zeizong vialte hi nangmah sin na kan pekmi an si i nihin ni caan ah lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat khawhnak zong hi si. Na cungah lunglawmhnak bia kan chim. Na sinah kan rat tikah kan taklawng si loin nangmah sin kan hmuhmi lila chawva tlawmpal te hika na fale nih kan rak put. Cu kan putmi chungin 1.5 million project ca siseh, cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, harsa caah siseh, mission caah siseh, a dangdang in hika na fale nih a rak pumi vialte hi an peknak cungah nang nih a thar in thluachuah pe hna law, ṭuan kawl khawhnak thazaang ṭhawnnak zong pe ṭhan hna law, thazaang chap chin hna law, hmailei hinak tam in pe chin lengmang mi si khawhnak nang lam hruai ko hna. Tuchun kan in pekmi chawva tlawmte hi nang nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min lawng bochan na sin ah lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lawng nih phan tawn hmanhsehlaw ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka kulh lio caan ah aho nunnak dah hna ngam kho lai? Minung cung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob pa Pathian lawng hi khua kan khan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan pa a si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pe. Na hmai ka khupil i thangṭhatnak kan pe. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lungdongh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bik. Na sunparnak kawl loin nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifak nih hin khoika lam hen na zul hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong chung i nawl ngeitu na sin lo ahcun na ngam lo. Sunparnak kan pe, na hmai ka khupil i thangṭhat. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak ser chan hi a kan sertu thangṭhat in a sunparnak phuang awkah amah ca i pek in a sinah i pumpek in a rian thiang lawng ṭuan ding kan si e. Sunparnak kan pe, na hmaika khupil i thangṭhatnak kan pe. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglung lio caan zong siseh nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeilo ah upa si i kan cawnnak kan van peh ṭhan hna lai i tuni hi keimah hi upa si i cawnnak ah a hnu bik ka cawnpiak ni a si lai timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duh le tuni cu thil thang thil thar kha chim lem ti loin kan cawn ciami chung tu khan tlawmpal te zeilo review phungsan khin tlawmpal te ka van chim chimnak tu in caan ka van hman te lai. Le vawlei cungah hin denomination timi biaknak bu hi pazei dah a um hna timi hi hlathlainak an tuah tikah vawlei cung i biaknak bu a ummi hi thong 40 le thong nga hrawng si. Le cu chungah cun US rammi a ummi biaknak bu ai ṭhenmi hi a bu in cun 200 leng hrawng khi kan si le kan tam taktak khi rak si. I Zelolia Korea lei te pawl hei ti cucun hi Africa lei te pawl zong ah hin atu i Mormon kan timi cucun Jehovah Witness kan timi te pawl kan tuk i biaknak hmaan lomi cult kan timi pawl zong khi khi bantuk khi a tam tuk a hme tete mu Khrihfa ai ti ṭung i a kheng dengmang mi a lo ṭung nain a kheng lomi Khrihfa zong kha tampi an rak um i annih pawl belte khi Korea ram hna khin Khrihfami chungin biaknak hman lo kan ti lai cu cult a tam cemnak hmunhma si. Sihmanhsehlaw vawlei pumpi khan theih awk an ṭha lo. Zeruang ti cun kha an zumhnak te an biaknak te kha Korea te pawl lawng khan a tang ramleng a chuak kho lo. Kha tikah zapi zaran nih cun kan thei hna lo i a tam u ah khin cun Korea cu ram cu zelo ah Khrihfa ram si ti zong kan ti khawh men sihmanhsehlaw a chung lio khin biaknak a hmaan lomi Khrihfa ai ti ṭung in an zelo ah Jesuh Khrih an zumh ning maw Pathian an zumh ning maw Bible ca an zumh ning pawl maw kha a hmaan lomi kha tam tuk a rak um i Africa lei zong ah khin kha bantuk khan tam tuk hi a rak um. Le cucaah cun vawleicung pi pumpi biaknak an van tuak tikah hin thong 40 le thong nga hrawng umnak cu a rak si. Le kan chim ciami chung khan Khrihfabu a ngan dawh biaknak bu a ngan dawh pawl tete hi zeitindah ai thawk ti si si ahcun Seventh Day Adventist kan timi kha zeitindah ai thawk ti si si ahcun Alan G. Harmon timi nih a thawkmi si. Zeitindah a thawk ti si ahcun Pathian nih vision a ka pek timi in a thawkmi si. Cu Seventh Day Adventist zong ai thawknak zong hi vision in a rami si i cucun atu i Oneness Pentecostal kan timi zeilo ah thumkomh Pathian a zum lomi hna hi hi hna zong hi ai thawknak bik cu John Ship timi pa nih divine revelation timi Pathian nih zeilo ah bia thar a ka pek ti lai cu ti bia thar a ka pek tiin a ti i mah khakha thumkomh Pathian biaknak hi a hmaanmi a si lo. Cuacun zeilo he Jesuh Khrih lawnglawng hi Pathian si i Jesuh Khrih lawnglawng in tipil in si timi kha Pathian nih zeilo ah biaphuan biathar a ka pekmi si tiah a chim i cuticun Oneness Pentecostal kha ai thawknak si. Cun kan hnu zarh i kan chimmi Mormon zong kha Joseph Smith nih rep zelo ah Pathian nih vision a ka pek tiah a ti i a thokmi kha a rak si. Cun atu lio ah vawlei pumpi ah hin biaknak a ngan bik tiah ti zong ti khawh si. Le Khrihfami hi Christianity timi hi vawlei cungah biaknak a ngan bik mi a si ko na tiin kan theih bantukin a chunglei ah khan kan zumh ning tete kha a vai a vai ṭhenmi kha tam tuk va um caah i ai hrawmmi i vawlei cung i a tam cem cu Muslim hi an si. Muslim hi biaknak an tam cem, a tam cem an si i a lenglei zong in an ṭhang ve i cucun chunglei zong in anih cu an ṭhang. Kha tikah tuhnu a kum a rau lai lo hi tlawmpal lo ahcun anmah hi zalo in vawlei pumpi a ti hmat piu in vawlei cung ah biaknak a tam cem ahcun anmah hi an si te ko lai. Le cu Muslim ai thawknak zong cu kan theih bantukin Muhammad si. Muhammad nih Muhammad hi zeidah si? Muhammad cu cu hlan ahcun business tama si. Le zalo ah Pathian a duh ngaingaimi a si i cu hlan ahcun amah lei nih an rak zumhmi Pathian um ve lai cu khakham tuk Pathian kha ani a tlaihchan ngaingaimi si i lungkua ah kal in thla a cam lengmang. Le a ṭuan taktakmi cu sipuai si. Business tama si i nikhat cu kham tuk lungkua a va kalnak ah Gabriel nih Divine Revelation timi kha Pathian nih zalo ah langhnak a ka pek tiah a ti i anmah Bible ca simi Quran zong kha a van chuahpi. Le zeidah ka van chim duh ti si siah cun kha vialte hna kha zeidah an van chuahpi ti si ahcun Pathian nih a ka chimh cucun Pathian sin vision ka hmu Pathian nih biaphuan thar a ka pek tiah an van ti i an van chuahpi. Muslim zong kan biaknak a vai dang na tein kan Bible ca khi a khen dengmang mi khi a va lo cu aw. Cucun Pentecostal, Oneness Pentecostal kan timi zong zeilo ah Jesuh Khrih kong cu an chim, Bible ca zong an i tlaih ve na tein a kheng dengmang mi a lo ṭung i a kheng hlei lo. Cucun Sabbath zong an si ah siseh, Mormon pawl zong an si ah khan khi an khen dengmang na tein an kheng lo, an rak nganh lengmang kha rak si. Le Zumtu kan nunnak ah hin i ralrin lo si si ahcun kheng dengmang mi a sit tiah ruah a ṭung i a ṭuh a rak i fut hi a fawi te kha rak si. Cuahcun cawnpiaknak a ra thar, cawnpiaknak thar a rami vialte hna zong hi hi cawnpiaknak hi a luan ciami caan ah hin zeibantuk cawnpiaknak dah a rak si timi kha zumtu nih cun theih peng hau. Zeiruangah ti si si ahcun atu ah hin cawnpiaknak thar cawnpiaknak a thar kan timi vialte hna zong hi a thar um lo cu a ṭhing lawng te khi a rak si. Kan rak theih rih lo, kan theih bal lo caah khin seh a thar ah kan ruah caah khin rak si. Le mah kha an rak chuahpimi vialte zong hi Khrihfabu tawnbia ah khin zeisi a thar kan timi vialte hna zong khi a tam u cu a cawnpiaknak hmaan lo, a dik lomi si tiah zero ah condemn an rak tuah mi lawng te khi a rak si. Cuahcun zumtu nunnak ah i ralrin taktak a hau. Le tuni ah hin a hleice in a bik in van chim ka duhmi cu Khrihfabu dirhnak kong timi te hi van chim ka duh. Atu ah hin kanmah Laimi Chinmi chungah minung pakhat nih minung pakhat mu evangelist in a min thang ngaimi zong va siseh, pastor in a min thang ngaimi zong nih khin Pathian nih vision a ka pek, Pathian nih biaphuan a ka pek, Khrihfabu thar dirh tiah a ka fial tiah ti seh law ahohmanh nih kan zul kan zum theng lai lo. Cu hlan ah khan cun an rak zumh i an rak zulh hna i Khrihfabu zong an dir i atu tiang an dir kho ve. Sihmanhsehlaw atu chan ah hin kha bantuk khan minung nih evangelist zong i minthang zong va siseh, pastor minthang zong va siseh takhan chim seh law kan zul theng hna lai lo. Sihmanhsehlaw tu chan atu kanmah zalo ah hin a chan ah hin zeidah a lar ti si ahcun US ram le Australia ram ah hin zeidah a lar ti si si ahcun Khrihfabu timi hi a khua le a peng le a tlang in dirh hi khuansam tein a van lar thluahmah. Kha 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 zumtu pakhat cio nih kan ralrin taktak a hau. Kan tuah lo dingmi kan tuahmi hi zalo ah a tam ngai. I Khrihfabu timi cu zeitindah Khrihfabu cu an dirh cio timi khi fiang deuh in theih na duh si si ahcun lamkaltu khi a hramthawk dongh tiang va rel u. Zeitik hmanh ah member nih dirh a si bal lo. Khrihfabu dirh timi cu evangelist nih thawngṭha an chimnak hmang in siseh, culo missionary hna nih thawngṭha an chimnak hmang in le pastor te nih dirh kha a rak si. Member chung in dirh timi kha um bal lo. Atu chan ah hin Australia zong ah US ram, US ram zong ah hin member nih Khrihfabu dirh timi hi a van lar ngai tikah hin kan i ralrin taktak a hau. I zalo ah khua ah upa deuh le zalo upa deuh kan si ruangah le cucun upat deuhmi kan van si ruangah le cucun peng le tlang hrawng i peng le tlang i upat deuhmi cucun mi nih van upat deuhmi hrawng kan van si tikah khin luarpar kai in Pastor te zong sawm lem lo in kanmah bak nih khua le peng khua khua min hrawng in maw peng le tlang hoih hrawng in maw Khrihfabu hna kan dirh ngammi khi ruah setset ahcun fim lo pakhat si. Kam khat le chim ahcun ti fak duh in chim ahcun min aung hlai nak hmanh in a ral ṭha deuhmi an si. An tuah lo dingmi don tuah cu. An tuah lo dingmi don tuah cu. Le cu bantuk i Khrihfabu hna a dirh i a Khrihfabu pakhat chung i ṭha te i um komi hna nih zalo i khiti khua le peng le tlang hrawng i hoihmi Khrihfabu hna i dirhmi i kan vai kan, kan vai pehmi kan va kalmi zong khi kam khat lei chim ahcun fim lo pakhat ṭhiamṭhiam a rak si ve. Zeruang ah cun Khrihfabu timi cu tuan kan chim lengmang, hmailei zongah kan chim lengmang la, peng le tlang le khua caah khan zeitik hmanh ah a si bal lo ti cu kan theih peng hau. Cucun kha bantuk hoih in Khrihfabu an dirh tikah khan a min cu a cheu le bang cu anmah khuami hmanh kha Khrihfabu min in ai bunhmi an um cu mu. Anmah khuami lila hmanh kha ai bunhmi an um, anmah le pengtlang hmanh ai bunhmi an um i a cheu cu an siarem lo caah a dang doh in min ai bunhmi zong an um. I kha bantuk kha an tuah tikah zeidah an i timh bikmi si ti si ahcun hi bantukin kan dir tikah kan khua tein Khrihfabu hna kan dirh tikah kan peng le tlang huah in Khrihfabu hna kan dirh tikah kan thawhlawm te hi kan khua le kan ram sersiamnak ca dingah a ṭhahnem lai timi kha an i timh bikmi cu si ko. Cucu Khrihfabu a dir hnawhchan a si maw ti ahcun si nemmam hlah. Khakha Khrihfabu a dir hnawhchan si lo. Khakha Khrihfabu a dir hnawhchan si si ahcun a hmaan lomi Khrihfabu an si cang tinak si. Atu ah khin California ummi Orange County timi a ummi pastor a ṭuanmi Rick Warren khi zeitindah Khrihfabu rak thawk ti si ahcun Bible sianginn a kai a kai a kai le a zalo ah member a si ciami Khrihfabu pakhat in member a si ciami hna kha Khrihfabu ka dirh lai tiah a sawm hna lo cu. Zeidah a tuah? Khrihfabu dirh a duh. Zumlotu hna sinah a va kal le kutka kha pakhat hnu pakhat in a kingh. A kingh le Jesuh Khrih thawngṭha kha chimh hna le cucun Khrihfabu dirh le atu ahcun thong 20 leng a si ko. Cuacun Bible siang hna kai, pastor hna ṭuan duh ve, Khrihfabu hna dirh duh si sia khan cun takhan Khrihfabu pakhat chung i ṭha te i a um cangmi hna kha Jesuh Khrih thawngṭha kha va chim i kha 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 takhan Khrihfabu dirh ding kha si ko. Atu Khrihfabu kan dirh ning cu zeitik hmanh ah Jesuh Khrih sunparnak ca ding ah si lo. Thlarau zawn ruahnak zong ah si lo. Atu Khrihfabu kan dirh ning hi a tam u cu mah khua le mah le pengtlang i sersiam dohnak, ṭhat dohnak ca ding ah khin a rak si. Cuticun kan kan nih Khrihfabu zong ka hmun ah ralṭha nawn tein van chim ka duhmi le zaangfah nawl zong kan duhmi hna cu kha bantuk kha hmailei ah an um sual si si ah khan cun kan pu a si ruangah kan khua a si ruangah kan zeilo ah kan peng le kan tlang a si ruangah tiin zulh zong kha i tim hna hlah u. Khatin in ti si sia khan cun Jesuh Khrih nih hi vawlei ah hin Khrihfabu a dirh hnawhchan kha na nganh ko lai fiang ko. La atu zong ah hin a karh thluahmah kan theih ko Indianapolis zong ah a karh thluahmah Australia zong ah khan atu kan ton cuahmah bantuk te hin an ton ve ko khua le pengtlang deuh khan tete khan i hruai le takhan cawlcangh kha a rak si. Le kha bantuk hna i kan i tal sual ve si siah khan cun a ngaihchia ngaingai mi khi kan si lai ngaihchia ngaingai khi kan si hna i kha bantuk i zalo ah dirhmi Khrihfabu hna ah kan va luh ve sual si siah khan cun hika hin van i theihter hna kan duhmi cu a fim lo ngaingai mi kan si ti kha rak thei peng ko timi kha van chim ka duhmi si i cun Khrihfabu dirhnawh chan taktak cu zei si zumtu hna a zum cangmi hna Jesuh Khrih ah nutling patling an si khawhnak ca dingah i sersiamnak le cun mission ah ramui lakah kal in missionary thla i zum lotu hna sinah va kal in thawngṭha chim thawngṭha karhter kha Khrihfabu i a dirhnawh chan taktak kha rak si i zeitik hmanh ah khua le pengtlang le kha bantuk pawl i sersiamnak ca dingah khan Khrihfabu hi dirhnawh chan a si lo timi kha hika hmun ah hin tlawmpal te van chim ka duhmi si i cucun hmailei zongah khi bantuk kan ton ding si si ah khan cun kan umnak hmunhma te ah hin Pathian kan biak ning Pathian kan thangṭhat ning mission kan ṭuan ning chunglei kan cawlcangh ning kha zeilo ah a tluan ko si si ah khan cun kanmah le kan umnak local Khrihfabu cio te ah hin zumh awk tlak tein Pathian nih hi vawlei ah nunnak a kan hlanh chung zalo um ko hna usih timi kha Khrihfabu dirhnak kong he tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Bawipa nih kan zapi thluachuahnak kan pek piak ko seh. van peh hna lai. Tuzing Baibal ca kan rel dingmi cu Lamkaltu dal 17 caang hra in 15 tiang kan rel lai i a dih in Bawipa thlacamnak in kan peh ṭhan hna lai. Kan hmuh ahcun kan zate rel hna u sih. Zan a si cangka tein Bawipa thawng nih khan Paul le Silas cu Berea khua ah an kalter hna. Khika an va phak tikah Judah mi pumhnak inn ah khan an kal. Khika mi hna cu Thesalonika khuami nakkhan an lung a kau deuh. An chimmi kha lungtho ngai in an ngaih i Paul nih a chimmi kha a si taktak maw, si taktak lo ti hngalhnak caah nifate in Cathiang chung kha an kawl. Annih lak i mi tampi nih khan an zumh. Cun Grik minu tampi a simi hna le Grik mipa tampi zong nih khan an zumh ve. Sihmanhsehlaw Thesalonika khua i a ummi Judah mi hna nih khan Paul nih Berea khua zongah Pathian bia a chim hoi ti an theih tikah a ra i mi cu an hung forh hna i an lungtuai hna. Khulrang in unau pawl nih khan Paul cu rilikam leiah an kalter. Sihmanhsehlaw Silas le Timote kha cu Berea khua ah khan an rung caam. Paul a kalpitu hna kha an sinah cun Athen khua tiangin an va kal. Cun Berea khua ah cun an kir ṭhan i Paul nih khan Silas le Timote cu a ran khawh chungin ka sinah ra hna seh tiah bia a cah hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zulmi ka rak si, ka minung sining ah lungrethei in ka um, thi ding ka si caah. Sihmanhseh Bawipa Pathian nih Bawi Jesuh Khrih thawng. co ko seh. Siahcun atu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ka van dirnak a ruang hi presentation ti lawng a si caah khan van fianter ta ka van duh i ka van dir hnawhchan a ruang cu a hleice in a luancia thla chungah nan theih bantukin Khrihfabu mino 28 le ka hin keimah le ka hin kan pastor van Europe trip lei ah kan kalnak kong te kha Khrihfabu sinah zeimawzat te tel cu tlawmpal te tel theihternak le lunglawmh chimnak te hin ai ko si ti kha kan saduhthah a si caah khan makha kong he pehtlai in ka van dirnak a si timi te kha van chim ta ka duh. I a pakhatnak ah lunglawmhnak in ka van chim ta lai cu ka han tlawmpal te video kan van zoh lai i cun ka chim dingmi ka van peh ka van peh ṭhan te lai i atu bantukin mino nih a luancia kum thum 2021 si rua dah ka ti ka palh lo ahcun makha khan hi Europe lei kal dingmi program hi rak ruah pah a si. Asinain belte in EC kan pale hna nih atu ah si rih loin hmailei tu zoh ṭhan te ko sih ti kha kan rak ceihmi a si. A hleice in nikum a kan van chuahpi ṭhan i tukum zong kal kho dingin EC kan pale hna le khuakhang laireltu hna nih kal khawhnak nawl a kan pek caah khan an cungah kan i lawm tuk ti kha pakhatnak ah van chim ta kan duhmi cu si. I ka zun hin video kai ready si ah khan cun video kha van kan play pek ta hna seh law ka hin minute pathum hrawng si i cun keimah nih tlawmpal te van chimnak kan nei la cu cu vialte kan caan hmannak a si te ko lai. kan kalnak kong hi detail tein kan chim si ahcun caan tam tuk a rau lai caah khan atu zong hi kan kalmi he pehtlai in project ngan ngai in tuah kan timhmi zong ummi cu cucu a hlei in hi kan kalnak vialte hi pumpak pakhat cio kan experience a si ah cakhawh cun hmailei pi tiang ah i chiah awk ṭha siseh tiah kan i timhmi documentary video tuah kan i timhmi cu zong ahcun a van chuah tik tu ah khan fiang deuh tein le detail tein pumpak an experience a si ah zeikati kha bantuk te zong kha tling deuh tein kan van chuah te lai i cu zong cu nu le pa hna zong nih thazaang na kan pek dingmi kha atu te hin van in sawm cia hna le van in nawl cia hna kan duh. I atu ka van chim dingmi tu cu atu kan kalnak chungah zei hi dah Khrihfabu pi nih kan theih a hau ko rua ka van timi tlawmpal te a biapi rua ka van timi lawng kha ka van chim lai i a pakhatnak ah tutan Europe kan kal ah hin ni 12 chung kan rau i cu ahcun Khrihfabu pathum ah kan kal i Denmark Khrihfabu Denmark ah hin Khrihfabu pahnih ah kan kal i Norway ah hin Khrihfabu pakhat ah kan kal i Denmark Khrihfabu CBC le NCC ah a si i cun Norway kha CBC a si ve nain ka Carson Baptist Church si. I tutan kan kal ah hin a hlei in a pakhatnak bik ah kan i lunghmuih tukmi cu a kan zohkhenh dan si. I kan theih bantukin anih Denmark lei Denmark hi an zapi te ah hin Laimi hi thongkhat le zaruk hrawng kan um lai tiah a kan chimh ning si. Denmark khuachungpi ah khin mu i an tlawm ngaingai i kan va kalnak Khrihfabu zong hi za le sawm si hrawnghrang level hrawnghrang kan va si hna i cu nih ramdang a rami khualtlung minung 30 felfai ti zohkhenh timi khi an hrangah thil rit ngai khi a si ko. Asina bal den tutan kan kal ah zeihmanh chambaunak um lo tein a kan zohkhenh ning cungah hin a kalmi pawl kan nak lo zong an i lungsi taktak ti kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Norway a si ah dang dang kalnak kip ah hin a kan zohkhenh ning ṭha i kanmah tu khi kan i phuhrung. A ruang cu kan nih bu hi kan theih bantukin gospel rami te kan neih tikah si ah khualtlung maleng kan neih tikah mi chawnh khenh biak dan hospitality hi kan chambau ngai mi si. Tuten zong hi kan nau le pawl zong Tora tiah kan ruat i kanmah zong tampi cawn dingmi kan ngei timi te kha van chim ta ka duh. A pahnihnak ka van chim ka duhmi cu Europe Khrihfabu an sining kha tlawmpal te kan van theih ah ṭha ko rua ti kha ka van duh caah khan e an nih hi a hleice an pastor te kong van chim hmasa ta ning law tu kan chim tikah phundang si loin kan chim duh hnawh chanmi tu kha ka van chim lai i cucu Khrihfabu hi a tlangpi in pastor hi full time an ngei lo. Annih hi pastor full time an ngei lo i annih hi percent in pastor ei lami an si. Tahchunhnak ah tu kan va kalnak Khrihfabu pakhatnak CBC Chin Bethel Church hna hi pastor pahnih an ngei. I an pastor pakhat ka palh lo khan cun 50% a ṭuan. I an pastor pakhat deuh tu hi 25% in a ṭuan. I cucu zindah 50% zindah an ṭhen ti si si ahcun thlakhat chungah zarh liu mi chungah khan 50% an ti cun zarh hnih lawng an ṭuan. Le a dang zarh hnih chung kha a fawinak cun hnahnawh zong hnahnawh zong an ṭha lo. Anmah ciah caan si lo khan cun Khrihfabu ah khan i thlak lo khawh bak si. Le kha bantuk khan a hleice in zakhat ah 90 hi cu Europe Khrihfabu hi bantuk khan a kalmi an si. NCC lawnglawng hi full time in pastor ngeimi an si i cukhawh cun Norway zong cu ṭhiamṭhiam pastor pahnih an ngei i pakhat ka 50% a ṭuan i pakhat ka 25% a ṭuan ve. Le kha bantuk a si tikah khan khi nih hei langhter duhmi cu Khrihfabu an dirhmun khi zeidah a va lawh hnga timi khi na mitthlam in nan soi khawh ko lai ti khi a lang ngai. Cu kan kal cu zong ah cun kan nau le pawl hrang zong ah cu khi kanmah lila hrang zong ah khin experience thar ngai khi si. Zeitindah Khrihfabu an hruai hnga, an kalpi hnga ti zong khi kanmah zong nih khin kan va ruah khawh lo phak leng tiang kha va si. Ima te cun Khrihfabu an kal i cun hei langhtermi cu Khrihfabu khi fuansam tete in a hnulei an pil ko lo maw timi kha a pakhatnak ah kan kalnak ah hin kan hmuh khawhmi cu si. I a pahnihnak ah atu kan va kal tikah hin zeidah nan va tuah ti zong kha hal zong na kan hal khawh men. Cutin kan kal ah hin a pakhatnak bik kan i timh bikmi cu a hleice in Pathian thawngṭha Pathian bia va chim ka si ko. Cu a pahnihnak ah cun a hleice in ministry tete kan cawlcanghnak a hleice in tutan kan kal ah hin mino lawng kan kal lo. Mino lawng cun school teacher te chung zong in ka hin atu cu CM director a si cang i Sia John C siseh cun school teacher te zeimawzat nih a kan zulh. Cukho cun high school teacher te zong nih a kan zulh, kan MA te zong nih a kan zulh i khatikhan mino kan cawlcanghnak siseh, church school lei kan fale an cawlcanghnak siseh, cun high school ministry kan cawlcanghnak a si khawh chung in amah lei mino he ai keih bik ding in a si khawh chung amah he i ruahṭinak le kha bantukin consultation tuahṭinak kha kan nei. E khan nih khan tampi mino an dirhmun zong khi amah le khan tampi an cawmmi um rua te khin kan ruat. E cheukhat hna cu kan naunu kan secretary nih khan nih khan ka mino kan cawlcanghnak mino upa kan cawlcanghnak pawl kha presentation a van tuah i amah mino chung in bia kan halmi cu zeidah an hal ti si ahcun atu bantuk mino upa nan i pekmi hi lahkhah nan pe hna maw tiah a hal. Ka hei chim duhmi cu khi volunteer in kan i peknak an zoh tikah khan an khuaruah har tuk ani hrangah ministry sisa zong kha an rak neih lo tikah khan khate khan zarhpi ni khat te kha an i pum i cute cu a mino in upa tiang nih Khrihfabu an phaknak cu si. Mino zong Bible study an tuah kho ti lo, thlacam ṭinak zong an nei kho lo. Cun Khrihfabu hrimhrim ah kha bantuk atu ka van chim bantukin hruaitu kha duhning an an neih an neih lo tikah khan telei khan mino hna zong tampi a hleice an tlau rua ti khi kanmah zong nih kan hmuh khawhmi si tuan hin kanmah zong nih a si khawh chung in pumpak te zong an thazaang pek kan i zuam hna i zapi kan i ton zong a si khawh chung kha hruaitu hna zong thazaang kan pekmi hna a si. I atu kan van tlun hnu zong ah khan a cheukhat Khrihfabu te cu Bible study te van tuah van thokmi zong kha van um i te cu kanmah zong kan i lunghmuih ngaimi thil a si te kha van chim ta ka van duh. A pahnihnak ah amah le in thil tampi kan cawnmi um ve. Atu te kan kal ah kan naule pawl nih kan chin zong ah tete kha bantuk an chim ṭhanmi cu Khrihfabu ah Khrihfabu example ka lak si ahcun tahchunhnak ah zarhchiar te mino cawlcanghnak kan nei. CM lei a dang tein cawlcanghnak an nei ve, high school cawlcanghnak an nei peng. Kan biakinn hi a busy taktak khi si. Le zarhchiar te Bible study maw, hlacawnnak in maw, thlacamnak kan nei peng. Kha vialte kha mino kan mino nih cun a phung bantuk an rak ruah cang. Hruaitu ṭha, pastor ṭha tampi a kan pekmi zong kha an hrang ah khan cun khi zei ka ti lai. Atu teng kan va kal ah khin zeitluk in dah mi van ṭha kan si timi khi kanmah zong khi a kan theihter ṭhan. Bible study tuah kan duh ah kan duhnak hmun ah kan kal kho, thlacamnak kan duh ah kan duhnak biakinn ah kan pha kho. Kan duhmi program poah a tel khawhnak le hruaitu Pathian nih a kan pek. Le kha bantuk dirhmun chungah kan umter zong kha tutan ah kan naule nih khin an van fian ṭhan tikah khin hruaitu te hna cungah cun ministry kan pastor te hna cungah lunglawmh zia zong khi tampi a fianter hna ti khi kan sin i tete an khami le an kan chimhnak kan theih khawh ngai a si. Tutan ah hleice in cu van chim chap ka duhmi cu a donghnak lei a si ko sehla kan caan dih pah cang caah khan atu bantuk in kal khawhnak hi ka chim bantukin hruaitu kan nu le kan pa hna nih a ṭha ko tin kan ruahpiak caah a si. Hi hnu hmailei zong ah hin keimah nih ka hei ruahmi hna cu hi bantuk program tete hi kum hnih a voikhat ti bantuk hna cu pe kho seh law ti khi ka duh ngai. Zeitluk in dah ramdang ummi hna kan mino hna an tlau cang i zeitluk in dah USA kan tlau kan ti ko cu mah bu ah hin ramdang lei hi an rak zuang ngai ti khi a kan chimhnak le mithmuh kutong kan va hmuh khawhmi si. Pakhat te kan chim tuah hna lai cu cu kan presentation an tuahmi zong ah kan naunu nih a telhmi si. Europe Denmark ram cu atu an Khrihfa ai timi khi 70% hrawng an si. Cu chungah cun zarhchiar te biakinn a phami kha 2% lawng an si. Makha minung 70 lakah khan minung pahnih lawng 70 kha zakta van tuah hna minung 2% lawng kha biakinn a phami an si. Khatluk khan biakinn zong an pha ti lo. E cu nih cun Laimi kan ke ka ti lai Khrihfabu zong amah nih khan tlawmpal a van nanh chin lengmang cang hna. E kan theih bantuk an nih ram cu ram dai si tikah crime a tlawm, cu tikah rian hrang a um tuk lem lo. Rianṭuan zong khan zarkhat ah nazi 37 zong ṭuan a ngah lo. Kha tikah caan free time an nei tuk an nih cu vacation ti bantuk caan an neih tuk tikah khan khan nih khan zeidah chuahpi rua tiah keimah nih ka hei ruahmi cu thathutnak le lam hruai rua hna ti khi ka ruat ngai. Cu nih cun mah te lawng zalong te dai te um duhnak le midang sin zong ah a pehtlaih ti lonak le tikhan mah tein cawlcanghnak a chuahpi rua ti kha ka ruat i kannih zong US zong hi kannih tu hi cu kan busy tuk ca ruangah hin biakinn zong hi kan dun in kan pha kho lo e kha tu ka cu kanmah tu nih a si khawh chungin kan vai zuam dingmi thil si. Cu nih cun ka hei fiantermi cu kan mino hna an si zongah nu le pa hna zong hi bantuk lei mino nih program kan suai tik zongah hin thazaang na kan pek thiam dingmi te hi ruang cu hika miphun USA hei ce mino hna kan tlau kan ti cuahmah lio ah hin kan nih USA cu si khawh chungin Khrihfabu kip ah mino pastor ti bantuk mino hruaitu ti bantuk Bible siang kaimi tampi kan nei hna i khin i khin huan sam tein a van kan zei ka ti lai an van kan zohkhenh kho thluahmah ko lai ti khi keimah nih cun ka ruat ngai i Denmark hna cu Khrihfabu khi vialte in minung thongkhat le zaruk chung ummi Khrihfabu vialte khin Bible siang kaimi pakhat hmanh an nei hna lo mino la kha bantuk dirhmun dir tikah khin tutan kan va kalmi zong hi a tlangpi in bia pakhat in kan fun si ahcun awakening mu i ṭhaknak lei anmah lei ah kan va phurh ko rua timi te kha kanmah nih cun kan ruahmi si. Hi nu hma le zong anmah he pehtlaihnak tampi ngeih ṭhan i kan i tim. Online teten se Bible sai tunak se amah lei he i hruainak kong tete bantuk khin zei amah le zong nih kanmah zong nih bawmh hal ding tete bantuk pawl zong kha i pehtlaihnak ngei kho sih law timi te zong kha kan saduhthah ngai si. Kan biak kan i lawm tuk hringhran tu bantukin nu le pa tu bantuk chimnak caan ṭha zong ka van ngeih caah khan hruaitu te hna an cungah kan i lawm i atu hmai thla lei tu ah khan si khawh chung i atu kan kalnak vialte kha video he interview he atu ka van chimmi video documentary kan chuah lai caah khan makha tu ah khan tling deuh tein le pumpak pakhat interview an experience zong kha fiang deuh tein chim khawh kan i zuam te lai timi in ka bia dongter tampi kai lawm. Zapi caah thlacamnak kan van peh lai i tuchun ah thla kan cam dingmi ka van chim hmasa lai. Cun kan dir lai kan zaten thla kan cam te hna la le thu lo khan Bawipa thangṭhatnak thla kan peh te hna lai. Tuchun ah kan cam dingmi hi Children Ministry ca kan cam lai. High School, cun Youth, cun Women, Men khakha hruaitu an caah le hruaimi vialte hna an ca thla kan campiak hna lai. Cucun hmaizarh nawl hin September thla a phak cang lai caah khan September thla chung i kan cawlcanghnak vialte kan biakinn hi Pathian thawng tein ai manh lo. Cucu cawlcanghnak vialte kha Pathian kut ah kan chanh hna lai. Cucun kan ram kan miphun ca ka hrelh awk ṭha lo. Cucu kan van peh chih ko hna lai. Min Aung Hlan hi Pathian nih a lungletter cang khawh nakhnga zong kha cucu kan peh hna lai. Kan zate kan dir hna lai. Thla kan cam hna lai i ṭhu loin thlacamnak kan peh te hna lai. Kan zaten thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah kan Pathian. Bawipa, na cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Aw, ka Pathian, Bawipa, kan Khrihfabu chungah hin ka Pa ministry kan nei hna. Bawipa kan Pathian, hi ministry CM hruaitu hna vialte an caah le an hruaimi ngakchia vialte hna an caah Bawipa thla ka campiak hna. Bawipa kan Pathian hruaitu vialte hna zong nih biataknak thinlung an nei i hruai thiamnak ang nih pe hna law hruaimi kan fale vialte hna zong nih nawlngeihnak kha biapi te ah na chiah ve i nawlngeihnak hi biapi ah Bawipa an i theih khawh nakhnga thla kan campiak hna. Bawipa cu lawng silo high cam. Aw ka Pathian, Bawipa nangmah nih aw hruaitu ca zongah Bawipa hruai hna law zaangfah hna law atu bantuk te hin kalzia nunzia Bawipa thiammi an si khawh zungzal nakhnga Bawipa thla kan cam. Aw kan Pathian Bawipa cu lawng si rih lo em mino ca zongah thla kan cam. Kan mino hruaitu vialte hna le hruaimi vialte hna zong Bawipa kan Pathian nangmah duhning nangmah lamhruaining nangmah tining in kalzia nunzia hruaizia thiammi dirhmun an si khawh nakhnga ding caah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian nubu ca zongah thla kan cam ṭhan rih. Nubu zong Bawipa aw an pastor in siseh hruaitu hna in siseh hruaimi vialte hna an ca zongah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Ṭhawng chin lengmang le cak chin lengmang in Bawipa kar hlan zia thiammi van siter peng ko hna tiah thla kan cam. Men ministry ca zongah thla kan cam. Men ministry hna zong Bawipa an cawlcanghnak ah Bawipa a ṭhanglei an pat khawh chin lengmang nakhnga ca dingah le kan Pathian Bawipa nangmah na pehtlaihnak ah ṭhawng ngai le cak ngai in karhlan zia nun zia thiammi dirhmun an si khawh nakhnga Bawipa thla kan cam. Kan ram kan miphun caah thla kan cam. Kan ram kan miphun cu nangmah kut ah um bantukin nangmah nih ka pa teinak ka kan hoih cang law Min Aung Hlaing zong Bawipa thinlung Bawipa a nemter khotu nangmah na si. Amah hrimhrim nih mipi kut ah kan ap cang tiah ka pa rian ṭuan law nang nih Bawipa kan ram cu kan zaangfah hram ko tiah Bawipa thla kan cam ṭhan rih. Aw kan Pathian ka pa kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Ni ni tiang Bawipa kan ṭanhtu nangmah na si. Kan le a ṭangtu ka pa nangmah na si. Bawipa kan Pathian kan hnu kan hmai kan ke kan vorh em. Bawipa an kan zaangfahtu le Bawipa kan Pathian an kan zohkhenhtu na si caah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa kan i lawm kan Pathian. Kan Khrihfabu na kan dawt caah kan i lawm. Kan miphun na kan dawt caah kan i lawm. Zeitik caan poah ka pa kan telpi law, kan umpi zungzal law, Thiang Thlarau ka pa nangmah nih Bawipa a dongh tiangin nang nih lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam. Bawipa tu chun caan ah hika han hi vialte minung kan dir i na hmaika kan aunak aw hi na kan philhpiak lai lo i na siamtlinnak na kan hrawmh lai ti kan ruahchan caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Maw a tlau i a pami rak i rua tukal ṭha nih cun an au lengmang ko. Lamnak ah an kawl, tan awkah an Sile kan i lawm tuk tu cu thawngṭha chimtu ca thla cam ta si lo. Thla cam sih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa, tuchun nangmah kan in thangṭhatnak zongah na kan umpi. Tutiang lam na kan hruai Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tu caan zongah hin Bawipa na bia ngai ṭhan ding kan i tim. Bawipa na salpa zong nangmah nih Bawipa na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Tuchun ni caan zongah na bia i thimmi, na thawngṭha bia kan chim lai dingmi zong hi Bawipa kan biakmi kan Pathian nangmah kut chung lila kan in chanh ṭhan. A chimtu Bawipa na salpa hmur le kal lei dang siseh, Bawipa nunnak vialte siseh, ai timhtuahnak vialte siseh, Bawipa nangmah kut chung kan in chanh i kan nih a ngaitu vialte na kan thinlung le kan ruahnak zong Thiang Thlarau nangmah kut chung kan in chanh. Nangmah nih kan sersiam kan timlan law na bia kan hon theih tikah na bia a hung tlak tikah pumpak kan nunnak ah Bawipa thuk chin le kau chin nangmah kan in hmuh fiannak kan in hngalhnak le na bia kan theihnak ah cang hram seh law kan nunnak zongah Bawipa remh a herhmi Bawipa thazaang pek a herhmi nun cawm a herhmi vialte kan nunnak kanmah le kan i tlak ning cio in nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko ti zong a thla kan cam a si. Hi Bawipa na salpa siseh, hi thawngṭha siseh, a ngaitu dingmi vialte kan nunnak na kut ah kan in chenh ṭhan. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Mathai dal 20 le dal 2 caang khat caang 14 tiang Pathian bia ka hon rel lai. Jesuh nih mi zapi cu bianabia in a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu a fapa caah nupi ṭhit rawl danghnak a tuahtu siangpahrang he aa lo. A sawmmi kha ra cang u tiah va chimh awkah a sinum kha a thlah hna tikah an ra duh lo. Cun a sinum a dang kha a thlah ṭhan hna i rawl danghnak cu timh a si dih cang. Ka cawtum hna le ka saṭil thauthau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh a si dih ko. Cucaah khulrang in rawl danghnak ah cun ra cang u, nan va ti hna lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu cu an lo ah an kal, a cheu cu an chawdawr ah an kal. A cheu nih cun a sinum hna kha an rak tlaih hna i an rak velh hna i an rak thah hna. Siangpahrang cu a thin a hung i a ralkap hna a thlah hna i cu lainawngmi hna cu a thah hna i an khua kha a duah hna. Cun a sinum kha a auh hna i, Nupi ṭhi rawl danghnak ka tuahmi cu timh dih a si cang, asinain ka sawmmi hna cu upatnak hmuh awkah an i tlak lo. Cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh vun sawm hna u, tiah a ti. Cucaah a sinum hna cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawl danghnak khaan cu mi an khat dih. An sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi mi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun, "Ka kawi, zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan loin na luh zia?" tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, "A kut le a ke kha ṭem u law khualeng mui lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap seh law a hacang va rial seh," tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm, tiah a ti. Thiang thluachuah ang petu Pathian min thangṭha ko seh. Ka zawn i hmanthlak ka tarmi khi hmanthlak i nupi ṭhit rawldanghnak i i hruk dingmi ai hruk lomi pa a kut a ke an ṭem i siangpahrang pa nih nawl a pekmi hna hmanthlak si ti kha an chim ta ka duhmi si. Jesuh Khrih nih hika zawn i chimmi hi tahchunhnak bia a si, bianabia a si. Bianabia timi cu tuanbia tawi tete kha hmangin cunglei thlarau sullam a neimi, vawlei tuanbia hmangin thlarau sullam a neimi hrilhfiahnak a si. Bianabia timi cu vawlei tuanbia hmangin thlarau sullam a neimi hrilhfiahnak tuanbia a si tiah Steve Lawson nih chimmi ka duh ngaingai caah khan Jesuh Khrih nih bianabia hi a chimmi si. Cun hi bianabia hi khuazei ah dah a chim ti si cun biakinn chungah a chimmi a si. Ka Farasi pawl, tlangbawi upa pawl hna le mipi hna sinah a chimmi a si. Bianabia a chimmi a pathumnak a si. Fapa pahnih bianabia a chim. Cucun dum rianṭuantu kong a chim. Cun nupi ṭhi rawl danghnak kong a hon chimmi kha tuni kan hon relmi kha si. Tuni ah pakhatnak ah hika zawn kan hon relmi chungin pakhatnak i an kan cawnpiakmi cu Pathian nih hin a khamhnak hi siang ngai le lungsau ngai in a khamhnak kut hi a kan a za hi a kan pek peng i a kan chanh peng i rak kir u law rak ra u law ka sinah nupi ṭhit danghnak puai ah ka fapa nupi ṭhit danghnak puai ah Caw thauthau, cu thauthau ka thahmi rawl thawthaw, dinhhang thawthaw rak ei u tiah Pathian nih hin nifatin te hi kan zapi sinah hin a za a kan chanh peng, a kan sawm peng, a kan auh peng ti kha hika zawn i Pathian muisam kengtu siangpahrang pa nunnak hi chimta ka duhmi si. Matthai thawngṭha cu Judah mi hna sinah ṭial deuhmi a si tiah ti a si caah curuangah Matthai thawngṭha dal khatnak kan rel tik i Jesuh Khrih a chuahkehnak zawt a si tikah Abraham tiang kha zawt a si i cu hmun ah cun David fapa a sinak kha a hleikhun in hon chim lengmang a si. Cucaah vanmi sin zongah Jesuh Khrih chuahkehnak kong chim ding i vanmi a va kal tik zongah Joseph kha David fapa Joseph na thinphang hlah tiah a hon ti i Jesuh Khrih a chuahkehnak kong a hon hlat tik zongah khan Judah mi hna Babylon sal an tannak tiang kha a hon hlat i cuka zawn hmunhma cun sal an tannak hmunhma khan Jesuh Khrih a chuahkehnak kha a hon chim. A sullam cu a mi hna kha taksa sal cun an kir cang natein thlarau sal ah an tan peng rih caah tu thlarau sal in a hon chanhchuahtu dingmi hna an miphun chungin David tefa a simi Jesuh Khrih a hon chuahnak ding kong kha hon chim a si. Tuta cu Pathian pennak a hon ratpitu pa David tefa a simi pa siangpahrang Jesuh Khrih a hon chuahnak ding kong cu thawngṭha a hon um tikah vawlei siangpahrang a simi Herod siangpahrang kha a rak lau tuk i ka pennak a ka cuh khotu ding pei maw rak chuak cang ko hi ti zongah a hon ti phahnak kha a si. Cu lawng si lo Jesuh Khrih kha a rak chuah tik zongah mifim pathum nih laksawng an pek tik zongah siangpahrang a sinak kha an laksawng pekmi zong khan a hon langhnak kha si fawn. Cu lawng si lo tipil a hon in i siangpahrang dirhmun in Pathian nih a miphun ca a miphun hna caah siangpahrang Biakam Hlun David kan zoh tik zongah Samuel nih chiti olive chiti a hon thuh i thluachuah a hon pek dih hnuah siangpahrang sinak hram a hon thok bantuk te khan Jesuh Khrih zong kha Samuel ai ah Johan nih tipilnak a hon pek ve tikah a rian siangpahrang rian kha a hon thok i Jesuh Khrih thawngṭha a hon chim cemmi Matthai dal nih Matthai chung zongah kan zoh Matthai dal thum dal li chung zong kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih nan sual i ngaichih u Pathian pennak vancung pennak a hung phan cang ti in khan a hon thokmi kha si. Cucaah cu vancung pennak thawngṭha cu zei he dah ai lo timi zong kha amah nih a hon chim tikah tutan ah Jesuh Khrih nih bianabia i a hon kan chimhmi cu siangpahrang pa nih a fapa caah nupi ṭhi rawl danghnak a tuahmi he khan tahchunhnak a hon lakmi kha a si. Hika zawn ah hin siangpahrang pa nih cu a fapa ṭhitumnak rawl danghnak ah a sawm ning hna hi phundang te si. Nihin i ṭhitumnak kan tuah tik i kan sawmmi hna hi ai dang. Zeiruangah tiah cun sawm ciami an rak si. Sawm ciami an rak si i a sawm ciami hna kha atu cu kha ṭhitumnak a rak sawm ciami hna special guest pawl hleice te a rak thimmi hna kha atu cu a fapa nupi ṭhitnak kha a ni kha a si taktak cang caah hin rawl ei dingah rak ra cang u tiah a voi hnihnak sawmnak hnga ding caah khan a sinum pawl kha hika zawn ah a hei thlahmi hna kha si. Cucaah dal linak ah hme palinak ah cun a sinum dang hme pathumnak a sawmmi kha ra cang u tiah va chimh awkah a sinum kha a thlah hna tikah pakhatnak cun an ra duh lo ti. A sawmmi hna Pa Pathian nih a fapa caah nupi ṭhitnak rawl danghnak a tuahmi ah a sawmmi hna kha ai kha ka rak in sawmmi hna kha tu cu puai tuah ni caan a phan cang i rak ra u tiah ti hna tikah an ra duh lo. A voi hnihnak ah a sinum dang kha hei thlah ṭhan hna i tuan deuhnak hmanh in fiang chinchin in rawl danghnak cu tim dih si cang. Ka cawtum ka saṭil thauthau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte tim dih si cang. Cucaah khulrang in rawl danghnak ah cun ra cang u tiah nan va ti hna lai tiah a ti hna i an va kal ṭhan. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu an chawdawr ah an kal. Le hi lio chan nih siang atu bantuk rawl danghnak nupi rawl danghnak hi i sawmnak hi double invitation ti an timi hi papyri ti an timi a hlan lio caan ṭialnak zong an hlat tikah mah hi a sining te rak si ko. A voi khat ah ṭha tein rak sawm a si. Man sawmmi kha a voi hnihnak ah a puai ni thla kha rak chimh a si lo. Fapa caah nupi ṭhinak puai kan tuah te lai cu nangmah hi thim na si tiah rak sawm an si. Sihmanhsehlaw a voi hnihnak tu cu a ni thla ai a ni thla kan khiah cang. Rawl ei ni thla cu ni cu thla a si lai tiah timi ah khan a voi hnihnak kha hon thlah ṭhan kha a si. Sihmanhsehlaw cu zongah cun a sawmmi hna nih pakhatnak ah zei an rel lo, an ra duh lo, a pahnihnak ah zei an rel lo. Mi mi zeidah an si? Hi Jesuh Khrih tahchunhnak bianabia a chimmi hi pakhatnak ah mi zeidah an si tiah cun a miphun lila Israel miphun lila kha an si ti kha fiang tein hngalh a si. Zeiruangah Pathian nih Abram hmangin a thim hna i a pennak a kamh hna i profet hna hmangin a sawm lengmangmi hna an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih chan tiang zongah hin cu a sawm lengmangmi hna cu an rat duh lo pinah zeihmanh ah an rel lo. Cucaah cheukhat nih cun Pa Pathian nih a hei thlahmi hna a sinum hna lila hmanh kha an rak tlaih hna i an rak hrem hna i an rak thah hna tiah a ti. A miphun lila an si. Curuangah hi a miphun lila hi Pa Pathian nih a sawmnak hna zeihmanh a rel lotu a ni caan a phak tikah a lung ai thlengmi a lettaktu an si. Matthai dal hra caang nga caang sui kan zoh tik zongah Jesuh Khrih nih a zultu pahlei hnih hna kha a thlah hna tikah nan kal pah ah Gentile mi a tlaumi Israel chungkhar sin tu khan va kal hmasa u tiah a timi hna kha an si. Anmah kha sawm hmasa an si. Lamkaltu dal thum 11 26 nak kan zoh tik zongah anmah miphun hi Pathian nih a fapa hmangin a luancia profet vialte hna hmangin cu dih hnu ah a fapa hmang hrimhrim in a rak kawlmi hna an si. Amah Jesuh Khrih zong hi a tlaumi Abraham tefa, Jakob tefa kawl dingah ka ra hmaisa e tiah a timi kha hika zawn i siangpahrang pa nih a fapa rawldanghnak ah sinum hna hmangin a sawmmi hmasatmi hna kha an si. Sihmanhsehlaw nan theih dih kan theih dih bantukin nihin ni tiang hi zei ah an rel lo. Nihin ni ah hin thawngṭha chim a har cemmi hi Jew miphun an si ti si. A lung a hak cemmi Pathian hrimhrim nih an lung a hahter hna caah nihin ni ah Jesuh Khrih thawngṭha ai harh cemmi hi Judah miphun an si. Miphun dang thawngṭha chimh tikah zeimaw cu e an duh lonak an langhter ve ko. Cun mi zeimaw cu a hrem zong an hrem ve taktak ko hna. Sihmanhsehlaw Judah miphun hna sin i thawngṭha chimnak i a harmi um. Cun nihin ni ah cahlun ṭha te ai tlaih ve ko natein Khrihfa can ai harh taktakmi Jesuh Khrih thawngṭha a cohlang duh bak lomi le cu lawng hmanh si lo hi Khrihfa biaknak a dawn cemtu ai cangmi hi hi Judah miphun Israel miphun kan ti dah lai sorry Israel miphun Judaism tiah kan timi hna si. Nihin ni tiang hi cu Pathian sawmnak a fapa a fapa ca i nupi ṭhi rawl donghnak a tuahmi ah nihin ni tiang i sawm khawh lomi a lunghakmi cu an si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhat tuknak cu a fapa rawl danghnak kha anmah sin tiang lawng na donghter lo. Eh, ka sawmmi hna, ka thimmi hna miphun nih nupi ṭhi rawl danghnak ka fapa nupi ṭhi rawl danghnak ka tuahmi hi an rat duh lo caah puai hi piat lawlaw ko ne seh tiah a ti lo. Jentail mi hna sin zongah Pathian nih cu khamhnak thawngṭha cu kan sinah a fapa caah nupi ṭhi rawl danghnak a tuahmi cu kannih sin zongah hin cu sawmnak cu pek kan si ve. Cu sawmnak cu pek kan si ve. Cucaah Paul zong nih kei cu Jentail mi hna sinah thlahmi ka si tiah a tinak zong kha a si. Cun Rom dal khat caang 16nak hrim zongah Paul nih hika zawn ah timi cu Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna caah a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih khamhnak thawngṭha a A miphun mi tlawmte ca lawng ah seh law nang le kei cu vawlei cungah mi vanchia bik kan si ko hnga. Sinatein kannih sin zongah cu sawmnak cu original ahcun sawmmi ah kan i tel lo men lai natein Bawipa nih a voihnihnak sawmmi ah aa tel vemi kan si ti kha chim ka duh. Curuangah a hme pakuanak kan zoh si ahcun a sawm hmasatmi hna nih an cohlan duh lo ruangah siangpahrang pa nih a sinum hna sin a timi hna cu cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh vun sawm hna u tiah a ti. Cucaah a sinum hna cu zatlang lampi ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawl danghnak khan cu mi an khat dih. Zatlang lam tiah timi cu zapi chawlehnak hmunhma kha si. Special minung ca lawng si lo zapi sinah nan va kal lai nan hmuhmi hna paoh kha nan va chimh hna lai nan va sawm hna lai. Cu khamhnak thawngṭha cu kanmah sin zongah Pathian mi fa hna hmangin Carson and Laura te hna hmangin Judson te hna hmangin a luancia kum za, kum 200, kum 300 ah kannih sin zongah Bawipa nih a fapa ca i nupi ṭhi rawl donghnak tuahmi cu kannih sin zongah rak sawm ve kan rak si. Sihmanhsehlaw hika zawn i a sawmmi hna nih a hlei in a hmasa bik a sawmmi hna nih Zeitindah cu Pathian sawmnak cu an rak lehrul timi kha pahnihnak ah zoh a hau. Vawlei mi hna nih cu tluk i siangpahrang pa nih a velngeihnak in a zaangfahnak in an i phut ruangah si lo, a velngeihnak a zaangfahnak in a fapa caah nupi ṭhut rawl danghnak a tuah i dawtnak te he a kan sawm ko mi cu zeitindah kan rak lehrulh an rak lehrulh ti si ahcun Pakhatnak ah mi cheukhat nih cun zeihmanh an ruat lo ti. Siangpahrang pa nih cutluk i ai timhlamhmi le cutluk i dawtnak te he tuahmi cu zeihmanh ah an rel lo. Kanmah zong nih kan ton pah cio tawn ko khah. Kan fanu kan fapa caah birthday special kan i timlam. Kan chungkhar pawl kan chawnh hna caan la ngai in. Ani thla van chuak le kan chungkhar kan sawm hna chung a ra lomi cu kan i cenet pah ziar lo ko kho. Kan ra la kan ra la in kan ti ṭung zia an rat lo ti kha si. Hei tuak hmanh u siangpahrang pakhat pi nih an phut ruangah si lo, an tawk ruangah si lo, a vel a zaangfahnak in cu tluk i a sunglawimi siangpahrang ti hna nih tuahmi thil ah sawmmi thil ah khan mi zeimaw nih cun zei an rak rel bak lo. Zei an rel lonak cu an langhter. Mi cheukhat cu an dum ah an kal. Mi cheukhat cu an bin. Jesuh Khrih a rak rat tiang ah hin Judah miphun hi an hna a rak ngam tuk. Pathian nih a fapa hmangin a khamhnak thawngṭha an sim bak ah a chimter ko hna bu ah hin zeihmanh an rel lo. Zeihmanh an rel lo. Jesuh Khrih hi a hlei in an biaknak hruaitu simi Farasi mi hna, tlangbawi hna, Sadusi mi hna nih hin Jesuh Khrih hi an theih lo ruangah an hlawt zong si lo cu. An theih tuk ruang tu an hlawtmi si. An theih tuk ruang tu an hlawtmi si. Khoi ka dah a fian? Kha tlangbawi hna nih Jesuh Khrih a thih tik i thlan an vui tikah Pilate sinah an va kal i a zultu hna nih khan cun amah zong nih khan thih hnu ah tho ṭhan ding bantuk bia chim tikah mah kha an i zumh taktak sual lai i a ruak an fir lai i a tho ṭhan tiah an ti taktak sual lai caah hin thlan congtu rak kan chiahpiak tiah an ti. Nanmah tein va chiah ko u tiah ti hna tikah tlangbawi nih an neihmi biakinn congtu palik an va chiah hna. A zan ah Jesuh Khrih cu a hon thawh taktak tikah a zing ah Jesuh Khrih a hon thawh taktak tikah cun kha a congtu bak nih an mit bak in an hmuh caah an va kal i tlangbawi hna sinah eh a tho taktak dah kaw ti kha an va chimh tikah a kal ning te ahcun zia kan rak i palh dipdek te kan rak zumh lomi pa a rak chim ning te pei ma si taktak ko hi tiah an puan kha thlek in an lu ah vutcam i phulh in Bawipa sinah ngaihthiamnak hal ding an si natein zeidah an tuah? Kha Khrih thawhṭhannak biatak hmanh kha li ah an ser i zik an nawh hna i a zultu nih an fir tiah nan va chimh hna lai tiah an ti. Cucaah nihin ni tiang zongah hin mi tampi cu biatak hi nan theih lo si lo kan theih lo si lo kan cohlang duh lo kan cohlang duh lo kan theih tuk ko natein kan cohlang duh lo. A hlei Laimi le bang cu Pathian zaangfahnak in kan tawk kan tlawm rup tein Pathian rianṭuantu kan tam tuk he thawngṭha chimtu zong kan tam tuk he online zong ah chimtu tam tuk kan um. Khrihfabu zong nih pastor evangelist ṭha ṭha Pathian zaangfahnak in tam lengmang chim lengmang a si ko natein nihin ni tiang kan miphun dirhmun zoh tikah Pathian nih phundang chim ahcun Pathian hi business tama sehlaw Laimi sin hi investment ka chiahmi cu ka sung bak tiah a ti lai dah ka ti. Pathian nih kan Lai miphun sinah a mi hna fa a mi fa hna hmangin investment a kan chiahmi minung tampi a kan thlahpiakmi le return nih a hmuhmi a hon cohlang i cu biatak nih a nunnak a siamramhmi minung hi dakaw kan tlawm tuk cu kan tlawm tuk. Pathian a duh ngaimi a lo natin a duh taktak lomi a lang Laimi hi ai telmi kan si. A duh ngaimi cu kan lo. Kan hnu zarh ah Bible conference kan tuah. Thong thum chungah minung pazat dah ra? Thong thum le zali le minung 12 member kan si kan ti. Nin chun ah zarhpini pumhnak minung pazat dah chuak kho? Tuzan le ah sang pumhnak kan nei lai kan ti. Minung pazat dah chuak khom lai? Bawipa nih kha ka thawngṭha chimtu dingah rammui ah kan thlah lai ti cu um rih seh. Pumhnak te sawm hmanh ah mi tampi kan theih tuk ko na bu tein kan thei duh lo cu. Judah miphun zong cu thotho an si. Pathian nih a sawm hna nak hi an theih tuk. An cohlang duh lo. Pakhatnak ah zeihmanh an rel lo te. Pahnihnak ah zeihmanh an rel lo lawng si loin a hon thlahmi hna lila hmanh kha an tlaih hna in velh hna in thah hna. Phundang chim ahcun biatak a chimtu ko hi to ko huat chin lengmang kan ton tawn cu. Sana belte in biatak chim dingah ai pe cangmi cu thih tiang ngamh in chim a si caah hin hmurka te hna hi cu a poi lo taktak a si. Kan nunnak hmanh pek a ngamhmi a simi caah cun cucaah an rak tlaih hna, an rak thah hna. Jesuh Khrih a thawhṭhannak a theitu, a hmutu, a lamkaltu hna zong nih Jerusalem ah kan um ta i kan chim ta hau ti an ti. Amah Jesuh Khrih zong nih a cah ta hna, Jerusalem in thok ta u tiah a ti hna. An thok, an chim ṭhan. An theih lo si lo. An theih tuk ko natein an tlaih ṭhan hna, thong an thlak hna, an hrem hna i hi pa min in bia chim ti hlah u tiah fak taktak in an ti hna i an thlah ṭhan hna. An ngol maw? Ngol hlei hlah. Israel miphun in thleng maw? Thleng hlei hlah. Cucaah a sawm hmasatmi hna minung pawl cu bantuk cun si. Bawipa nih a vel zaangfahnak thawngin kannih Jentail mi sin zongah cu thawngṭha, cu siangpahrang pa nih a fapa ca i a tuahmi cu kannih sin zongah pek ve kan si. Nihin tiang nang teh cu Bawipa nih tunai hla kan sakmi nemte an auh lengmang nak kha Zeirel lo na um sual maw? Asiloah cu Bawipa nih a minung hna hmangin an auh lengmang nak kha a minung hna a huatu ah nai tel ve sual maw? Nemnak le ṭhatnak le hlorhnak a chimmi paoh uar i sumsel biatak a chimmi kan sining ah kan khengtu a chim khomi paoh huat te hna kan hmang sual maw? Zeitindah Bawipa nih an auhnak, an kawh auhnak hi nang teh zeitindah na rak lehrulh ve ti kha vawlei mi nih a hlei in hika zawn i a sawmsatmi hna nih cun atu zongah vawlei mi nih missionary hna he catiah vawlei cung khuazakip ah killi ah Bawipa nih a thlah hna thawngṭha sinum hna an an kal cuahmah sihmanhsehlaw mi cheu cun rak tlaih hna rak hrem hna rak thah hna. Cucu vawlei mi hna nih Pathian nih a fapa ca i rawl donghnak a tuahmi a kan sawmmi kan rak leh hna ning a si. Pathumnak le donghnak ah hika zawn ah hin zatlang lam ah cun an hei kal i cu lakah cun an hei sawm dih hna i nupi ṭhitnak puai hall cu khat lakin Cu sawm lo a hmasa bik i sawm lomi hna a hnu lawng i sawmmi hna khat lakin an hung ra. An hung ra i cu lio ah cun siangpahrang pa kha cu nupi ṭhitnak rawldanghnak inn ah cun a hung lut i mipa pakhat puan aa aih lomi a hmuh i ka kawi zeitindah hika ah nupi ṭhitnak puai ah hin puan loin na luh zia tiah mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Siangpahrang pa nih khan a sinum cu a thawh hna i a kut le ke kha ṭem u law khualeng mui lakah hei hlonh u. Cuka ah cun va ṭap seh law a hacang va rial seh tiah a ti. A voikhatnak i a sawm hmasatmi hna zei a rel lomi pawl kha Bawipa nih a hnu a thinhang in siangpahrang pa nih a ralkap a thlah hna i a thah dih hna pinah an khua zong a hrawh dih cikcek tiah a ti. Israel miphun tuanbia kan zoh tikah Bawipa kawhauhnak an theih duh lo caah le an lung an ṭhumh duh lo caah Assyria siangpahrang hmangin fak taktak in a ṭhuat hna. A voi hinak ah Babylon hmangin fak taktak in a ṭhuat hna. A voi thumnak ah Rome pennak hmangin AD 70 ah Jerusalem le a chung i temple vialte zong kha lung pakhat hmanh let loin leh lomi lung um loin AD 70 ah fak taktak in a ṭhuat ṭhan hna. Cu ve bantuk a voi hnihnak sawmmi kan nih Jentail mi lak zongah hin nupi ṭhitnak puan eih loin cu chung i a lutmi kha zeitindah ti ve a kut a ke ṭem u law hacang rialnak hmun ah khin va hlonh u tiah ti. Zei ruangah cu siangpahrang pa nih a fapa caah sunglawi taktak le hlunghlai taktak i a tuahmi chungah cun sawm ve a si natein cu hlunghlai taktak i tuahmi puai i i hruk dingmi puan kha ai hruk lo ee tiah a ti. Zeitindah a si hnga? Zei ruangah dah amah lawng a hruk hnga lo? Kha lampi zalam zalam tlang ah va sawm min si tikah cu puan cu va kal in an vai cawk manh lo ti cu fiang. Sinatin a fiang cu mah si. Zei ruang kutka hram ah hin cu siangpahrang pa nih cu puai cu a hei sawm hna pinah an i hruk dingmi puan zong kha kutka hram ah pek dih an si. Sihmanhsehlaw hi pa hi sawmnak cu a hngal natein cu a sawmtu pa nih hitin dawk an rak luh lai cu tiah timi a cohlang duh lomi pa a si. Ṭhitumnak hi vawleicung ṭhitumnak ah hin USA hin ṭhitumnak kan tuah cio tikah kanmah nupa kan rak tuah lio ah khan thong 30 hrawnghrang kan rak dih. A tlangpi cu hrawnghrang kan si ti si US ah hin. Cheukhat vei ah hleihluat deuh i a tuahmi caah 40 50 zong an dih ko lai. Vawleicung ah ṭhitumnak puai ah a sau bikmi le a man fak bikmi cu India rammi pa si. Anat timi pa si. India ram i billionaire simi pa, Asia ram ah a rum cem ti an timi pa, vawleicung mirum pahra lakah ai tel ve mi pa i fapa si. Thla sarih chung a tuah. January thla in thok i July thla ni 26 lawng khan dih, kan hnu thla lawng khan dih. Pre-wedding in an ti ciammam i hlasak thiamthiam min thangthang an sawm hna. Justin Bieber zong kha March thla ah khan hlasak ding ah an sawm i zan khat te hla sa le million pahra an pek ti si. An puai i an sawmmi hna paohpaoh hi suimilam ting hnih le thong sawm riat man an pek dih hna ti si. An puai zapi i an dihmi vialte hi an tuak tikah million dollar in za million 300 in 600 kar an dih lai ti si. Cu i ka relmi ah pakhat te ka lung a ka la ngaimi cu mai si. Kanmah US zongah min thangthang tiah kan timi hna Elon Musk te hna, cun Mark Zuckerberg te hna, Hillary Clinton te hna an sawm ve hna, John Cena te hna an sawm ve hna i cu ahcun hi pa nupi ṭhitnak na rat tikah hin hitihin thil nai hruk lai tiah thil hruk dingmi dress code caah page 13 in an kuat hna ti si. Duh paoh rat khawh si lo. Hitin nai hruk lai tiah an kuat hna. Cu pa puai hmanh ah na rak zawh tikah hitihin nai hruk lai ti a si si ahcun van le vawlei a sertu pa siangpahrang pa nih a fapa ca i puai tuahmi a kan auh tikah hin hiti ning dawk nai hruk lai hi tiah a kan timi zulh lo cu zeitluk in dah siangpahrang pa a nawl kan buar a si. Zeitluk in dah siangpahrang pa mithmai kan zoh lo a si. A kan sawmtu pa hi mitsaw a si lo. Mitsaw a si lo, nangmah le keimah puai bantuk saw a si lo. A kan sawmtu pa nih a tuahmi hi a sawm a kan sawmtu pa zong siah a fapa nupi ṭhi pa zong siah an pahnih in hmaizah awk a tlak taktakmi an si. Cu chungah cu madu paoh in nupi ṭhitnak puan tel loin na luh ngam ti kha hika zawn i a kut a ke an ṭial an ṭemmi pa a si. Kha Nihin ah nangmah le keimah zong cu sawm kan si. Sawmmi cu kan tampi hi. Na belte in cu sawmmi chungah cun teh thimmi ah hin nai tel maw kai tel lo ti kha tuni ah bia. Cu nupi ṭhitnak aan sawmtu pa nih hi ka fapa nupi ṭhitnak ah cun na rak luh tikah hi bantuk thil thuam in nai hruk lai aw tiah an timi nai hruk maw kai hruk maw? Hi thil thuam a timi puan a timi hi a fiang komi cu khamhnak kongah hi thil thuam hi chim duhmi si lo. Zei kong dah chim duh? Cu Khrih cu kawh-auhnak a thei i sual ngaihchihnak he cu kawh-auhnak a cohlang i cu Khrih nih a chunglei ah a dih umnak in a thlenmi nunnak thar thuam ai hrukmi kha chim duhmi si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Hi thuam hi Khrih pennak chungah a lut dingmi thuam cu ai thlengmi nunnak thuam a si. Lai thil thuam a si lo, keimah sut le khawt bantuk a si lo. Ai thlengmi nunnak a si. Hrin ṭhanmi nunnak a si. Cu nunnak cu nang nai hruk maw kai hruk maw? Kha cu nunnak kan hruk le hruk lo cu ka zongah Peter cakuat dal khatnak ah Kuat kha Peter dan hi cang thum cang linak ah kan nu le sinah hi chimmi hi kan pa le ca zongah chim khawh si. Lenglei ṭamhnak nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu um awk si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil kha a si awk a si. Bawipa sunparnak co ko seh. Kan chungmuru thilthuam ka chim duhmi si. Chungmuru thilthuam ka chim duhmi si. Cu ruangah cun dakaw Efesa dal li cang khatnak ah cucaah Bawipa rian ṭuan i thong i tlami keimah nih Pathian nih an auh hna nak he ai tlakmi nunning khan nung u tiah kan forh hna. Bawipa nih an sawmmi hna nunnak he ai tlakmi thilthuam. Bawipa nih fapa hmangin an sawm hna i an thlen hna i nunhlun vialte in khan nun thar ah an sermi hna nun he ai tlakmi nunning khan nung u. Filipi dal khat 20 suinak ah Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Kolos pakhat pahra Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Hi lai ca nih a van leh ning kha tlawmpal te ka van sersiam deuh ve ka van leh ning ahcun tin ka leh. Zeizong kip ah Bawipa lawnglawng nan lawmhter nakhnga amah ta nan sinak nun he aa tlakmi nunning in nung u. Kha nihin ni ah cu Bawipa nih kawhmi na si, sawmmi ka si tiah na ti ka ti ve si ahcun cu he ai tlakmi nunning in na nung maw? Khrih thawngṭha nih a kan kawh auhmi nun he ai tlakmi nun na nung maw? Na biachim na holh rel ah, na lungthin put ah, na tuahsernak ah. Kei cu nihin ah hin si ka tlamtling lo, ka chanbau, ka thu pah lengmang ve tawn ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a ka kawhmi nun he ai tlakmi nun ka nung ko. Bawipa nih a ka pekmi puan hi si thianghlim tein ka tuah kho hrimhrim lo sihmanhsehlaw a hnawmh sual tikah hin sual ngaihchihnak in cu puan cu ka suk ṭhan lengmang timi kan um maw? Biathlam 22 kan rel tikah zei a si kha cu Khrih zumbu te thimi hna cu an puan kha thiang te sum in si tiah ti. Nunnak ai thlengmi nunnak a si. A hmaan, vawleicung kan nun rih ca kan puan hi an hawm pah lengmang tak khi re. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan kawhmi nunnak hi ai tlakmi puan a si. Cu ruangah cun dawkaw cu thar a neimi kan si. Sihmanhsehlaw kan tluril theo tawn. Minung kan si caah kan thin a tawi lo caah a tawi theo tawn. Chim lo dingmi kan chim theo tawn. Kan hak a kau sual theo tawn. Mi ngeih kan chiat theo ter sual tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kawhmi hna nun he ai tlak taktakmi nun a nungmi nih cun sual ngaihchihnak Bawipa hmai an kun ṭhan lengmang i an puan an thianh ṭhan lengmang cu. Voi tampi cu Laimi zumtu cu ka lung a hrin tuknak cu sual hi tuk sual ah kan rel bak lo cu. Sual hi sual ah kan rel lo. A fiang komi cu kan puan hi hmasa bik ah rak thiang bal lo tinak si. A thian lo caah khan hnawm ai benh zongah hnawm kha hnawm ah kan rel lo si te. A puan a thiang cangmi cu hnawm kha hnawm ah kan rel cu. Cua kan suk ṭhan lengmang cu. Zeiruang ah dah kan sual kan ngaichih duh lo? Zeiruang dah sual hi sual ah kan rel lo? Sawmmi cu kan si natein kan puan kan rak i thleng taktak lo. Zatlang lam i kan i chawhvahnak puanpi he Bawipa pennak chungah hin nun peng kan i tim rih. Lih kan chim bon peng kan chim rih. Lih le bang hi sual ah zeihmanh kan ruat bak lo Laimi hi. Lih chim ai foih taktak mi. Hakkauhnak nih tu hi van kan tlaih cuahmah fawn. Mi zei lonak nun, porhlawt ruamkainak nun. Kha van in check tuah. Check ve tuah ning keimah zong. Nihin ah sual ngeih si lo bi na um sual maw? A voi hin ak siangpahrang pa rat ṭhan hi Jesuh Khrih voi hin ak ra ṭhan lai. A voi khat ah sawm hna Judah miphun an si. Pathian Fapa hmang sawm cang hna. Jesuh Khrih nih ka ra ṭhan lai tiah a ti. A ra ṭhan tikah hi siangpahrang pa nih nupi ṭhitak in a luh ṭhan bantuk hin Jesuh Khrih rak ra ṭhan te lai. Khi tikah nupi ṭhitnak puan lo in an hmu sual lai maw? Zarhpini na phan ve lengmang ko. Thawngṭha chimnak aw na thei ve lengmang ko natein cu nun he ai tlakmi nun na nung maw? Hacang rialnak hmunhma dawh hlonh kan si lai. Hacang rialnak hmunhma hlonh kan si sual lai. Kut ka bi chungah lut u tiah kan ti. Matha del 7 cang 12 cang 13 ta kha. Zei ruangah cu lam cu har ca mi tlawm ti lawng an lut ti. Mi tlawm ti lawng. Nihin chu ni ai pumi 500 600 700 hrawng hrang ah hin mi zeizah dah kut ka bi chungah kalmi nan si kan si. Ahodah Khrih kan i a zulmi kan si. Ahodah a puan a su lengmangmi kan si. Ahodah Khrih nih a thisen in a kan tlanhmi nunning he ai tlakmi nunungmi kan si. Cu paohpaoh cu nupi ṭhi rawl donghnak ah lunglawm tein kan i tong te hna lai. Sinatein mah le mah ai thleng lengmang i a min lawng in Khrihfa ka si ti tung i thawngṭha a thei ve lengmang natein Bawipa kawhawhnak zeihmanh a rel lo i amah fimthiamnak, amah thil ti khawhnak silo sile ka theih ve ko mi cu tiah ti hrawng hrang i a nung lengmang mi cu nung ve rih ko u. Biathlam 22 ah sualnak a tuahmi nih khan tuah lengmang rih ko hna seh. Fih nungmi pawl nih khan fih nungnak thil kha tuah lengmang ko hna seh. Bawipa ka ra ṭhan te lai. Ka rat tikah bia kan ceih te lai. A voi hinak siangpahrang pa rak luh ṭhan tikah hin nupi ṭhit lonak puan he an hmu sual lai maw? A kan hmuh ahcun kan inn dingmi dantatnak kha ṭih a nung tuk ti kha nihin chun i kan zapi te kan hrawm khawhmi seh law Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir lai, thluachuah hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim fimchimh lamhruai umpinak cu nihin chun i a mithiang hna Pathian thangṭhatnak a rak rami vialte hna nan dihlak cungah siseh, a ruang tampi ruangah hika zawn hmun ah ai tel kho lo natein online in Pathian thangṭhatnak a rak telmi vialte hna nan dihlak cungah siseh, CBC Khrihfabu chungtel ngakchia bik bik tiang nan dihlak cungah siseh, atu le a zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Yeah.